يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай дӀаяханчу дарсехь тафсир Жалалайн доьшуш, 115-чу аяте кхаьчни вай. Сийлахьчу АллахӀа боху шен сийлахь Къуръан чохь, بعد أعوذ بالله: ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. СуютӀичо боху, رحمه الله: نزلت, хӀара доьссина хӀара сурат, لما طعن اليهود, жуьгташа Ӏоттар йинчу хенахь, في نسخ القبلة, къилба хийцарехь. Цхьара а ялийна кхо, СуютӀис шолгӀа, أو, я, яъни, хӀара аят доьссина къилба хийцар хьокъехь. سبب النزول и ду аьлла цо цхьаъ. ШолгӀа раъй хьаялийна цо. أو في صلاة النافلة, я суннат ламазах лаьцна. Цу хьокъехь доьссина ду хӀара, على الراحلة, тӀехиъна йолу цхьана хӀуманна тӀехиъна, вир тӀехь валахь, говр тӀехь валахь, эмкал тӀехь валахь, тӀехууш йолу машен ялахь тахана заманахь дуьйцу. في السفر, новкъа воьдучу хенахь, حيثما توجهت به الراحلة, и тӀехиъна йолуш йолу хӀума, и дӀайирзинчу агӀор, яъни ламаз деш волчу мичча агӀор йирзича, къилба цуьнан галдаларх хӀума ца ларарца, оцу хьокъехь доьссина аьлла. Цигахь хьалхарниг шиъ раъй ялийна СуютӀис, яъни хӀара аят доссар асбабаш, яъни Ӏеламнаха цигахь муфассирш екъаелла ю, раъйнаш иштта оцу хьокъехь доьссина, вукху хьокъехь. Хьалхарниг кхо бохуш долу: لما طعن اليهود في نسخ القبلة, къилба хийцарна цунна йоьссина бохуш долу سبب النزول, قول عكرمة ду, Ӏикрима Барбари волу, цу хьалха вай хьахийра иза, Ибн Ӏаббас цо хьалхавитина лайшха волуш, табиӀинашах имам хилла ву иза, шайхул муфассирин волуш волу Ӏикрима ву иза, رحمه الله. 104-гӀа хиджри долчу шарахь велла ву иза. Цо аьлла, цуьнан раъй ю иза, цо аьлла, яхӀудаш къилба хийцинчу хенахь, и бахьана долуш, оцу бахьанехь доьссина ду иза аьлла. Ӏикримат къовл ду иза. ШолгӀа къовл, иза эмкал тӀехь валахь, я тӀехуучу муьлххачу хӀуманна тӀехиъна волуш, новкъахь эмкал я тӀехиъна йолу хӀума, вир, говр дӀасаерзарца, оцу хьокъехь доьссина ду хӀара аьлларг Ибн Ӏумар ву, رضي الله عنهما, Ӏабдуллах ибн Ӏумарс, оцу хьокъехь доьссина иза аьлла. ХӀунда аьлча новкъахь адамна мегаш ду суннат ламаз. Къилбехь ца вирзича, яъни ламаз юккъахь суннат ламаз, фарз дац шуна. Суннат ламазехь къилба лаьцна а воцуш, масала, машен йоьдуш ялахь, я водитель хилча, хьалхар ду иза, я улле хиъна хуьлу, автобус чохь хуьлу, я кеман тӀехь хуьлу, я говр тӀехь, вир тӀехь, эмкал тӀехь хьалха нах ма лелара, я хӀинца а лела цхьаберш. Шен къилбан букъ тоьхна воьдуш валахь, мазхӀаб чохь вай аьлча, ШафиӀи мазхӀабехь къилбехьа цкъа дӀадоьхкур ду цо, къилбе визна а волуш. КхидӀа и мичча агӀор дӀасагодахь, къилбан букъ тоьхна водахь, шен ламаз дийр ду цо, суннат ламаз. Эцу хьокъехь цунна доьссина ду хӀара аьлла Ибн Ӏумарс. Ши раъй хьаялийна СуютӀичо. رحمه الله. وعليكم السلام. ХӀун ду иза аят? АллахӀ Дала бохуш дерг ду-кх: «ولله المشرق والمغرب». АллахӀ Далла ю-кх малхбале а, малхбузе а. Машрикъ малхбалар ю, малхбузе а, магъриб. Малхбале а, малхбузе а Далла ю-кх аьлла. АллахӀан ю-кх иза. ТӀаккха кхузахь «لله المشرق والمغرب» аьлча, «لله» лам хӀокхахь للاختصاص бу, яъни хӀума билгалдар лам бу хӀара. يعني أن الله مختص بملك المشرق والمغرب. Малхбале, малхбузе мел долуш долу паччахьалла цунна шена хас ду, АллахӀан бен дац иза. Мел долу малхбале, малхбузе, дерриге шен долахь йолуш, цхьа АллахӀ бен вац, АллахӀ долахь ю ша ма. Оцо, «أما من سواه فملكه محدود». Амма АллахӀ воцчунна паччахьалла доза тоьхна ду. АллахӀ паччахьаллин цхьа а доза доцуш, абсолютно олу, мутлакъан. Мел долчу хӀуманна, долуш долчу хӀуманна мел долу хӀума АллахӀ Дала дола деш, цо кхоьллина цуьнан ду. Кхузахь «لله» аьлча, лам ихтисас, яъни хӀума хас дарна, АллахӀ цхьанна бен доцуш. ТӀаккха цуьнгахь и АллахӀ цхьанна бен доций кхин те хоуьйту вайн? «لله المشرق والمغرب» аьлча, тӀаккха такъдимул хабар ду кхузахь. «لله المشرق والمغرب» ду. Нахьву вай Ӏамош, хабар мубтадал хьалха даьккхина деъчи, цо хӀун фаида лур? И хӀума АллахӀ Даллаца къаьстина хилар. Хьасран Далла ду иза. Иза хӀокхахь «لله المشرق والمغرب» мубтада муаххар ма ду, машрикъ вал магъриб Ӏатф ду. Яъни «المشرق والمغرب لله» ма аллури, машрикъ, магъриб Далла ю аьлла. Иза вай хабар хьалха ца даьккхинехьара, Далла ю, ткъа Дела воцчунна цуьнга юкъахь шарик волуш санна хилар иза. Яъни «المشرق والمغرب» мубтада вай шен меттахь хьалаелина, «لله» Далла ю, Далла ю аьлла, цхьадолу кхоалгӀа декъе ницкъ боьхуш берш, и царна дӀасакхосса хӀума карор дара цигахь. И царна ца карадайта Дала цигахь даимна шен ихтисас долчохь хабар хьалха даьккхина. «لله المشرق والمغرب», АллахӀан цхьанна. Яъни инфирадуллах, инфирадул мулк لله. И паччахьалла дерриге цхьаьнца доькъуш, вайн кхоалгӀа дакъий, ах дакъий дуьйцур дац, миллиардный дакъа декъчи цхьаьнгге дакъа луш дац мулканга, АллахӀ паччахьалла. Иза машрикъ вал магъриб хьахийна кхузахь, муфрад царна, ал-машрикъ вал магъриб, кхечанхьа ши машрикъ, ши магъриб хьахийна, масала, Дала, «Раббул машрикъайни ва Раббул магърибайн», Сурату Рахьман чохь. Ткъа Дала «Лиллахил машарикъ вал магӀариб» аьлла хьахийна. АллахӀ Дала шен шорта малхбузенаш, малхбаленаш ю аьлла. Иза хӀокхахь машрикъ вал магъриб аьлча, исм, оцу машрикъ бохучун джинс билгалъеш, муфрад ду хӀара деана. Яъни цуьнан ши машрикъ ю, машрикъ шорта ю, жамӀаш, жамӀан далийча. Яъни бохург ду малхбаленаш, малхбузенаш, ши малхбале, ши малхбузе. Иза вай аьлча, ши малхбале Ӏаьнна тӀехь цхьанхьа хьала болий, цхьанхьа чу бузу иза, малх вай гина кхин, вай географи Ӏамош, кхин Ӏамош школехь, малх кхетар, чу бузар, аьхка цхьана меттехь хьала болий чу бузуш го вайна, Ӏаьнна тӀехь кхечанхьа хьала болий жима дехьо чу бузуш го вайна. Вай чу бузар, хьалабалар, бес-бесар. Иза цхьана меттехь ца хуьлу иза, Ӏаьнна тӀехь. Иштта тӀаккха ши магъриб, Ӏаьнна тӀехь, аьхкенна тӀехь, машрикъайни вал магърибайни хуьлу цигахь. Малхбале, ши малхбузе аьлла, иштта а тидало. МагӀариб, машарикъ аьлча, стигалахь, яъни седарчий мел дукха ду. Царна хӀоранна шен машрикъаш ю, шен хьакхетарш ду церан, шен чувузарш ду церан. Яъни ша долу хӀума, «كل في فلك يسبحون», Дала сурат Ясин чу ма аьлла, хӀора шен-шен низамца луьйлуьйтуш ду Дала стигалахь. Бутта шен машарикъаш ю, шен магӀарибаш ю. Малхан шен машарикъаш ю, шен магӀарибаш ю. Стигалахь Ӏилманчаш, таханлера Ӏилманчашца, таханлера Ӏилманца, шиъ малх карийна, хӀара, яъни вай боцург, вай бевзаш болу малх боцург, кхин малх бевза шайн боху учёныш, яъни и санна болуш, хьажм и санна йолуш, и санна, яъни, чухула хьоьжуш хьакъ царна оцу Ӏилманца. Иза малх шиъ хилчи, таханлера Ӏилманца цара мел гӀулч яьккхина керста нах гелабевлчи, эцу наха шу бусулба динехь дуй хӀара хӀума аьлча, Къуръан ша мел дерг чулаьцна ма ду. Оцу муфрадо, таснията, жамӀо гучудаьккхина иза. Иза цхьамма ван а веана, ши малх бу аьлла дарий шу Къуръан чохь, тхуна и кара ма дина аьлла, керста нах тахана хьаьжча, ахьа хӀун жоп лур дара цаьршинна, карий ма боху стигалахь малх шиъ. «رب المشرقين ورب المغربين» боху Дала. Ши малхбале ю шен, ши малхбуза, изан шиъ тасния ду цигахь. Хьайна ваьлча цхьаъ кхоъ карийна тхуна, я 70 карий тхуна малх, хӀинца хӀун дан деза вай стигалахь, космосехь аьлла, учёныш хьабаьхча. АллахӀа аьлла, لله المشارق والمغارب, малхбаленаш, бузенаш, жамӀ. Хьайна жамӀ цигахь тахьдид яьлла, миллиард малх карийча эцна ду иза. Изан кхузахь иӀжаз ю иза, АллахӀ Дала тамашийна белхаш, Ӏади долу хӀума дохош, мел дукха Ӏилмангахь гӀулч яьккхича адамо, хӀокху Къуръан довр чуьра арабовлур боцуш, Ӏилманчу наха, эца муфрадашций, тасния далдарций, хьалха и хӀума хууш доцучу хенахь, и космосехь и хӀуманаш даккхий дуй ца хуучу хенахь, сахьабаш, церан кхетам муха хилла? رب المشرقين ورب المغربين аьлча, цара оцу аят далил царна дуьне горга ду аьлла хилла, дуьне хьийзаш ду аьлла цара. Изан до Галилей, Галилеус аьлли, цхьайнех минел динчо аьлли бохуш, дуккха тӀаьхьа хилла бу уьш цара, дуьне европейский церан, вай книжкаш тӀехь вай иштта дешна иза, дуьне горга хилар, и долуш долу хӀума. Амма асхьабаш болу хан мел хьалха хилла хан ю иза. Цу хенахь Европехь вир долу стаг паччахь вехаш волу хан ю иза, хьакхарчаш буьйш Ӏаш болуш, шаьш мел юург шайла мусар уьйтӀа охьакхуьйсуш болуш. Таронашал бехаш болу нах шаьш дӀасалелачу хенахь, некъаш тӀехь шайн когашна боьхалла йина, иза наха охьаийна йолу боьхалла некъаш тӀехь. Уьш лела ца баларна, коскузаш тӀехь лелаш, лекха кӀажош, каблук цара юкъа яьккхина, шайн боьха йогӀучу хьожанах и хьожа яйа гӀерташ духиш цара юкъа даьхна шайн, ма гӀазгӀе оцу хьожанна тӀе духи тоьхуш тӀе. Оцу шайн хьолехь уьш Ӏачу хенахь, сахьабаш мича хьолехь бу, رضي الله عنهم. ХӀара дуьне горга дуй, رب المشرقين ورب المغربين, изан ши малхбале, малхбузе хилчи, Ӏаьнна тӀехь иштта дӀабузуш, аьхкенна тӀехь иштта, уьш цунах кхетта, цара цунах хьукм даьккхина сахьабаш. ХӀара дуьне горга ду-кх тӀаккха. ХӀара горга ду-кх хӀара дуьне, хьийзаш ду хӀара. Иштта фатаваш тӀехь Ибн Таймияга хаьттинчу хенахь, رحمه الله, дуьне горга ду, я дикка ду, я цхьанхьа хедаш ду, хьалха зама иштта метташ ма, насараш тун маӀан тӀехь ду боху, жуьгташ сайн маӀан тӀехь ду боху, вукхара кит букъ тӀехь ду боху, цара дийцина хӀуманаш. И хӀуманаш дукха ду тӀаккха, царна юкъахь муьлхачун тӀехь ду хӀара, жуьгташ бохучу бакъ тӀехь ду иза, я сайн тӀехь хуьлуьйту вай, я тун маӀан тӀехь ду хӀара, я кит, яъни, чӀара бу хӀара, хьут букъ тӀехь бу хӀара. Дуьне, я дикка биъ са болуш ду хӀара, цхьанхьа хада хедаш, йисте ма кхаьчча а вуш. Муха ду хӀара дуьне аьлча? Дала Къуръан чохь аьлла далилаш дуккха а ду цунна, асхьабаш и олуш хилла, رب المشرقين ورب المغربين, цара оцу хӀуманна царна кхетам баьлла, церан хӀара дуьне горга хилар, хӀара дуьне горга ду, хьийзаш ду, и асхьабаш олуш хилла. МажмуӀ Фатава чохь Ибн Таймияс. Мел хьалха аьлла ду цо иза. Кхин Галилей воцчу хенахь. Изан хӀара дуьне цхьанхьа дӀагӀоьртина ца хилар Дала Къуръан чу билгалдина, ши хьадисашкахь билгалдина. Асхьабаш иштта кхеташ хилла цунах. ХӀинца хӀокхахь магъриб, машрикъ аьлчи, малхбале, бузе Далла ю, кхечанхьа вай ма-аллара, шиъ тасният ца далийна, жамӀ ца далийна Далла. Малхбаленаш, малхбузенаш аьлчи, изан массо а стигалахь мел долуш долу, космосехь мел лелаш йолчу хӀуманна шен машрикъ ю, шен магъриб ю, дӀадузар, хьалакхетар, церан мел долчу хӀуманна. Изан ша мел долу хӀума АллахӀ Дала шен долахь ду иза аьлла. لله المشرق ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا, боху Дала. فأينما تولوا, хӀокхахь муха элира Суютичо чу? ولله المشرق والمغرب аьлча, المقصود من المشرق والمغرب كل الأرض аьлла, элира Суютичо. Дерриг латта ду цунах лууш дерг аьлла. Яъни малхбале, бузе аьлча, гу баьккхина ала гӀерта. لأن المشرق والمغرب هما ناحيتاها. Лаьтта шина агӀо ма ю иза, малхбале, малхбузе. Иза дерриге дуьне чу лаьцна ду хӀара боху Суютичо. فأينما تولوا, шу мичча агӀо дирзичи, боху Дала. وجوهكم, шайн яхьаш аша мичча агӀо ерзийчи, في الصلاة, ламазехь, хӀинца догӀу вукху, Ибн Ӏумарс бохуш йолу раъюнца хуьлу кхетахь, ламаз тӀехь, нафила долуш, суннат ламаз дечу хенахь боху. Цуьнца вай аьлчи, аша мичча агӀо шайн юьхьаш ерзийчи ламаз тӀехь, بأمره, Делан пурбанца. Кхузахь мафӀул махьзуф ду, وجوهكم бохуш долу. أي فأينما تولوا وجوهكم في الصلاة بأمره. فأينما تولوا бохуш долчунна мафӀул махьзуф ду. Йоккха суьйта иза хьадалийна وجوهكم. Аша мичча агӀо ерзийчи, وجوهكم шайн яхьаш аьлла. И وجوهكم бохург махьзуф дина ду калам, Делан къамелан юкъахь. Кхузахь فأينما تولوا, шу муьлхачу агӀо дирзичи, أين бохуш хӀинца хӀокхахь, فأينما, أين хӀун ду кхузахь? Шартиятан ду иза. Аша мичча агӀо ерзийчи юьхь аьлла, шарт хӀоттош, Дала бехкамца далийна ду иза. أينما, ما زائدة للتوكيد, чӀагӀдарна тӀедалийна ма ду и заидатан долуш кхузахь. Изан فأينما, шу муьлхачу агӀо дирзичи аьлла, тавкидан тӀечӀагӀ, муьлхачу агӀо шу дирзичи аьлла. تولوا фиӀлу шарт ду иза, мудариӀ долуш, مجزوم بأداة الجزم, тӀаккха Ӏаламат джазм хӀун ю цуьнан? حذف النون ю, нун дӀадаьккхина хилар. Изан فأينما تولوا, шу муьлхачу агӀо дирзича, ерзийча аша, хьазф дина ма дуй мафӀул, وجوهكم, шайн яхьаш аша муьлхачу агӀо ерзийчи суннат ламазехь. فثم هناك боху маьӀна ду цигахь. فثم هناك. فثم бохучохь долуш долу фа جواب الشرط дихкинарг ду. Яъни, шартан жаваб долуш фа ма далла ду кхо. Изан فثم аьлла эццахь долуш долу фа رابطة لجواب الشرط эр ду. Шарт хӀун дара цигахь? فأينما تولوا فثم, фа хӀокхахь цуьнан жаваб дан. Изан فثم هناك боху маьӀна ду. ثم ша аслан лугӀатехь исму ишара ю иза, يشار به للبعيد. Генарчуьнга ишара еш ду. ثم бохург исму ишара ю, يشار به للبعيد. يشار به للبعيد. Юха зарф ду иза, хабар мукъаддам ду и. فثم. وجه الله, Делан юьхь ю-кх цигахь. فثم цигахь, хьо муьлхачу агӀор вирзичи, فثم هناك цигахь, وجه الله Делан юьхь ю. أي قبلته, АллахӀ къилба ду цу агӀор, التي رضيها, АллахӀ ша реза волуш долу къилба ду цу агӀор. Изан хӀокхахь وجه الله аьлча, ваджхӀ бохуш дерг мубтада муаххар ду. ثم аьлларг хабар мукъаддам ду, ваджхӀ мубтада муаххар ду. И жумла في محل جزم ду, جواب الشرط. Оцу تولوا бохуш долчу шартана жаваб ду. Изан فأينما تولوا, шу муьлхачу агӀор шу дерзахь, فثم وجه الله، هناك وجه الله, цигахь Делан юьхь ю, ай Делан къилба ду цигахь. إن الله, АллахӀ баккъалла, واسع, далар шорта долуш ву иза, عليم, дика хууш ву иза. أي واسع, далар шорта долуш ву иза, يسع فضله, цуьнан комаьршо яржуш, كل شيء, массо а хӀумане. Яъни АллахӀан комаьршо ша мел долчу хӀумане кхочуш ду. عليم, хууш ву иза, بتدبير خلقه, шен халкъа, яъни цаьрга хӀума муха лело деза. Кхузахь вай ма-аллара, хӀокху аятехь хӀун пайданаш белла вайн? ХӀора аят вай фаваидаш хьаяьллача. АллахӀ Дала стигланаш, латтанаш шена ю аьлла, шена цхьанне и бай доций хоуьйтуш. Хабар вай хьалха даккхарца ма-аллара: لله المشرق والمغرب. Машрикъ, магъриб Далла ю. АллахӀ воцчунна кхидолуш болчу массеран паччахьалла доза тоьхна ду иза. ХӀора паччахь цхьа доза долуш ма ву, пограничникаш дӀахӀитта болуш, я дозанаш лардеш, чоьхьа вала, сехьа вала, цаьрга хаьттина бан йиш йоцуш, кехат доцуш, тӀе ца воуьйтуш. Дукха дуй массанхьа паччахьалла. Дуьнен чу вайн девзаш долу паччахьалла дозанаш тоьхна ду. Оцу дозанна дехьаваьлча, хӀумма а вац цигахь. Шен дозанна тӀера дехьаваьлча, цигахь команда дӀайоьдуш яц цунна. Изан ша долу паччахьалла махдуд ду, яъни завал, яъни дӀадаларе герга ду. Мел долу паччахьалла дӀадолуш ма ду, дуьнен даим висина цхьа а паччахь ма вац. Дерриг паччахьалла АллахӀ цхьаьна ду. ХӀинца а, хьалха а, тӀаьхьа а. لمن الملك اليوم, АллахӀа аьлча, хьанна ду паччахьалла? Эр долуш де ду-кх дуй къематдийнахь. Ша болу паччахьий Дала балор бу жаббараш, балор бу Дала, яъни жаббараш муьлш бу, нахах катухуш, онда хилла, чӀогӀа хилла, яъни эскарш дукха хилла, дуьнен чохь кураллаш йина, лаьттанаш шайгахь хилла, эскарш хилла, баьччанаш хилла. Яъни берриш хьабалор бу АллахӀ Дала къематдийнахь. Ша верг Ӏадийна волуш, кхеравелла волуш, шен-шен каш чуьра хьалагӀаьттина. Цхьа а вуьтур ма вац наб кхеттачохь цигахь. Ша верг хьалагӀаттор волуш, хӀора шен-шен каш чуьра. ТӀаккха акхарой цхьаьна. Акхарой Дала хьалагӀиттина хьаялар ма ю гӀовший, чӀир а юьйцуьйтур ю цаьрга. ХӀун чӀир ю иза? ГӀовшо маӀа хӀоьттинчунна, атто маӀа хӀоьттинехь, и маӀа дӀахӀуттуьйтур ю. Лоьмо ка тоьхнехь, цунна и ка дӀатухуьйтур ю. Вукхо гӀо цергаш тоьхна, цӀингаш тоьхна, и дӀатухуьйтур ю. Яъни цара дуьнен чу мел йина хало Дала нийсо еш царна юкъахь. И шайга гӀовший чӀир а эцийтина, كونوا ترابا, латта хила эр ду Дала цаьрга. Латта хилий дӀадалал, яъни цхьа а маьӀна доцуш, яъни маьӀна боху ду дуьнен чу вайна Дала кхоьллина уьш, лаьттахь шен-шен хӀора хӀума, лаьттахь Дала мел кхоьллина йолуш йолу хӀума оьшуш кхоьллина. Ца оьшуш, лаьттахь кхоьллина цхьа а хӀума яц, чӀагӀриг хила, таракан хила, садолу хила, моза хила, чуьрк хила. И яц хьайра хӀокху дуьнен тӀехь вайн даха тарлур доцуш, хӀора а хӀуманах хьашт йолуш ю. Цхьа хета вайн цкъа чуьркаш йолуш, хӀун ду, яц хьайра. Я машкара ваккха яц хьайра, я мозий дац хьайра, я яц хьайра. ХӀора шен-шен Ӏалашонна кхоьллина Дала, шен-шен низам царна. Хьуна и новкъа яра аьлла, дӀаяла йиш яц дуьнен тӀе. Церан новкъа йиса йиш ю. Олхазар хир иза, хьоза хир иза. Цуьнан масал шортта ду дуьнен чу Дала, делахь цу тӀехь дацлур ду вай. АллахӀ Дала массо а хӀума шен-шен функци йолуш кхоьллина. Делахь акхарой, уьш къематдийнахь Дала церан хьесап дийр дац, маӀаш, гӀовший, вай ма-аллара, цӀингаш ялахь, гӀовший цара тоьхна мега, лазъяр, и гӀовший чӀир а эцийтина, латта хила дӀаяла эр ду. Йо, догӀу аятехь сурат Ӏамми тӀехь вай хьа ма даьлла, суратул Мулк чохь. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا, тӀаьххьара чекхдолчу. Эр ду оцу дийнахь керстаго: يا ليتني كنت ترابا, со хир делира-кх латта. Цхьаболчара аьлла цу шайтӀано эр ду иза. Цхьаболчара аьлла адамаша эр ду иза. Яъни маьӀна иштта аьлча сахьихь ду цуьнан. Керста нах массара эр ду иза. ШайтӀа далахь, адам далахь, жин далахь, керста хилчара, Дела цхьаъ ца винчара, Далла дуьхьал хилчара. يا ليتني كنت ترابا, хила делира со латта. ХӀунда царна хӀокху дуьнен тӀехь шаьш даьккхина долуш долу хан, и шаьш йоккхуш йолу хенал чӀогӀа дукха езалур ю царна оцу дийнахь шаьш хӀокху дуьнен тӀехь вирзаш долуш яьккхина елира шаьш. Яъни вирзан, я цхьа хьесап ма дац, я говр санна, я бежанна санна, я уьстагӀ хила, наха баа бууш. Я жӀаьла а хила, я хьакха хила. Цхьа а, яъни, кхин йолу уьлху акхаро санна, Делан акхаро а хилла, иштта хӀокху дуьнен тӀехь и акхарой дахар чӀогӀа дезар ду царна цу дийнахь, хӀунда уьш латта а хилла дӀадевлла ду. Царна кхин Ӏазап дац, царна жоьжахат яц, ялсамани цхьа а хӀума дац. Иштта и сатосур ду оцу керста наха, Дела цхьаъ ца винчара. إذن يقول يا ليتني، ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا, со хила делира латта боху, цо боху, ша хила елира и акхаро, иза латта хила дӀавала. ХӀан-хӀа, хӀокхунна дӀавалар дац, керста стагана. Цунна кхидӀа тӀаьхьо ю еш. Сурат Ясин чу Дала ма-аллара: мила ву вай гӀовттийнарг? من مرقدنا هذا. Яъни من مرقدنا, вай кешнаш чуьра вай гӀовттийнарг мила ву? Бода дӀахӀоттийна Дала. Цхьа а хӀума доцуш, бода дӀахӀоттийна. Хьесап дан массо а шен-шен кешнаш чуьра. Дала Къуръан чу ма-аллара, цӀоза санна, цӀоза летта гина шуна. Олуш тӀехь вайн, цӀоза летта. ТӀох-тӀохула иккхуш, тӀох-тӀохула. ТӀохула иккхинарг мила волу ду, бухула иккхинарг мила волу ду ца хууш, гӀур, тулгӀенаш санна тӀох-тӀохула. Оцу кепара латта бора. Адам дукха ма хилла дуьненна, хьалха хилла, хӀинца ду, тӀаьхьа хир долуш ду. Мел долу адам хьалагӀатта дезаш ду, цӀоза санна гӀовший тӀохула, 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 хьалха мила эккха ца хууш, тӀохула хьалагӀатта. Дерриг адам. Ша мел ву цхьана махьшаре дӀагур ду. Эццахь массара маьхьарий бевр бу: «يا ويلنا», яъни керста нах, мунафикъаш. ТӀаккха Далла дуьхьал хилла, дин дуьхьал хиллачара: «يا ويلنا, тхан дакъаза довлар, тхан дакъаза довлар». Яъни, уьш тешаш ма бацара оцу дийнах. ТӀедеана хӀинца де. «يا ويلنا, тхан дакъаза довлар, вай дакъаза довлар. من بعثنا من مرقدنا, мила ву вай хӀинца хьалагӀовттийнарг кешнаш чу?» Яъни, хӀора каш чу хьалагӀоттуш ву ша дӀавоьллинчуьра. «من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن». АллахӀ Дала йина ваӀда кхочуш хилира-кх. «وصدق المرسلون». Пайхамарш бакъ хиллера-кх. Вай оццул бакъ дац бохуш, бакъ ца дина долу пайхамаралла, оцу пайхамарш вайга бина болу хьехамаш, и эхарт ду шуна, къематдийнахь хьалагӀовттур ду шу, аша мел динарг шуьга хоттур ду бохуш, бина болу хьехам бакъ ца динера керста наха, тӀе ца лаьцнера цара, хьехаме ца хиллера уьш. ХӀинца тӀедеана и де. ХьалагӀоттуш верг а, каш чу ша верг цӀоза санна хьалагӀуьттуш, хьалагӀуьттуш, Ӏадор вара ма адам, шен дегӀа цунна хазар ду, цунна гар ду, цунна кхеташ ву, ша дерг ду цунна. Хаьа цунна хӀинца ша вала меттиг йоцуш висний. Яъни хьалха аьлла долуш ма дара цуьнга и хир ду аьлла. И хууш дара цунна хир дуй, хӀора сина хууш ма ду. Делахь цунна ца лиънера хӀокхунна дуьне чӀогӀа дерза. يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن, АллахӀа деллина ваӀда ю-кх. وصدق المرسلون, бакъхилла-кх пайхамарша. Цу дийнахь цара пайхамарш бакъ ма бина. Ткъа къамел муха деш ду цара, керстанаха? هذا ما وعد الرحمن. Рахьман боху цара, АллахӀ къинхетаме волу. Яъни, АллахӀ Дела оццул къинхетаме волу Рахьман, цо йина ваӀда кхочуш хила, цара хӀинца бохуш долу церан тавхьид, керстанийн тавхьид ма бевлла шуна, Дела цхьаъ ви цара. Пайхамарш бакъ би цара. وصدق المرسلون ма боху, пайхамарш бакъ хилла. ينفع, пайде дуй иза? Дуьнен чохь ма дара, ерриг имтихьан чекх ма яьлла, финише дӀакхаьчна, цул тӀаьхьа лоруш дац церан. Цара цигахь бохуш долу Рахьман бохуш дерг, къинхетаме АллахӀ Дала вай гӀовттадар, цо йина ваӀда бакъ хили, пайхамарш бакъ хилла, значит, цаьрга дӀакхаьчна дара АллахӀ Рахьман хилар, пайхамаршка даӀват хилар. ХӀунда хьалагӀоттуш лаьттача цкъа а пайхамар вуьйцуш ца хезчи, я цкъа а АллахӀ вуй хууш ца хилча, АллахӀах Рахьман ала, я صدق المرسلون баха икърар дан. Пайхамарш бакъ ма хилла, ала хуур ма дацара цара. Иза цигахь хӀора адам хьалагӀаттар ду Дала. لمن الملك اليوم؟ Дала, АллахӀ Дала кхойкхур ву цигахь. Хьанна ду тахана паччахьалла? Мичахь бу паччахьий? Дуьненна мел хилла паччахьий? БаьӀнаш, эзарнаш, мел дӀабаханаш, и мел дӀагӀур болуш бу шен сий, ховш бетталуш, штучно. ДӀайохуш болу паччахьий, дӀабаханарш, хьабогӀу берш, кхеран берш, лама хир берш, ша мел волуш волу паччахь, цу дийнахь рядовой ма ву ша. Цунна гуллахь эскар хир дац, цунна охранаш яц, чехка машинаш яц, андий кӀентий бац уллехь. ХӀора а ша-ша дегӀан вогуш ву. Дукхах берш: «ليتني كنت ترابا», бохуш, латта хир делира ша, вира хир делира ша боху. Тахана хьуна чу а гӀерташ, чӀагӀвелла лелаш болу хийла андий нах, латта хир делира ша эр дерг ву цара дуккха, Дела цхьаъ ца вина. Иза и ша мел долу ха дац цунна уллехь, цхьанний оьшуш вац, цунна хьожуш стаг вац. БӀаьрзе хир бу цхьаберш, хӀунда шайга беана болу хьехаман букъ тоьхнера цара, Дала ма аьлла иза: «من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا», хала хир долу дахар дийр ду ша дуьненахь, «ونحشره يوم القيامة أعمى», бӀаьрзе са ца гуш къематдийнахь валар ву ша. БӀаьрзвалар цунна, цхьаболчара маънави ду иза бӀаьрзвалар аьлла, цхьаболчара, яъни, хьисси ца гуш хир ву иза. Цигахь и бӀаьрзвалар цо вукху лайно хоттур ма ду ша къематдийнахь: «Я АллахӀ, со бӀаьрзе хӀунда валий, дуьнен чу со гуш ма винера, бӀаьрса а долуш, хӀокхахь хӀунда ца гуш вина?» аьлча. Иштта билггал долуш, ган йиш йолуш аяташ даьхкинера, уьш къобал ца дира ахь. Ахь дицдинера хьайга дӀаделла болу хьехам. «وكذلك اليوم تنسى». Тахана хьо вицвина. Ай, тахана луьстур ду вай хӀинца хеза дерг боху. Вицвина боху, Ӏадуьтур боху дац иза. Ахь бохуш дерг дицдина. Не, хьан къамел къобалдеш дац боху. Иза дерриге паччахьалла АллахӀан ду хьалха а, хӀинца а, тӀейогӀучу ханна а, къематдийнахь а. Кхузахь цундела: «لله المشرق والمغرب», аьлча. Малхбале, бузе АллахӀан ю, хьалха а хилла, хӀинца а, къематдийнахь а ду иза, массо а хенахь, على الإطلاق. АллахӀ цхьаьнца а йоькъуш яц уьш. АллахӀ шен ницкъ дӀасакхуьйсуш вац цхьаьнца а. АллахӀан цхьаьна болу ницкъ бу иза. АллахӀца там ма бу. И хӀун ду, муха ду, адаман хьекъал а ца делла и хӀуманаш хаа. АллахӀ Дала шен пайхамарш бахкийтина шен некъа тӀехь нисбан. МуьтӀахь хиллачун ялсамане, ца хиллачун жоьжахате. ХӀораннийн некъ а гайтина Дала. «وهديناه النجدين». Ши некъ белла ша хӀораннийн. «وهديناه», нисвира ша, боху Дала цигахь. «النجدين», шин некъе. Ши некъ хӀун бу? Дела цхьаъ вар нийса некъ бу, Далла тӀе безаш. ШолгӀа шайтӀан некъ бу, жоьжахати йоьдуш бу, والعياذ بالله. Иза «هديناه النجدين» аьлла Дала цигахь шин некъе нисвина. ШолгӀа некъ жоьжахати безаш бу. ХӀунда ма яц цигахь нисвар? Цигахь маьӀнан, лугӀатан далийна ду. «هديناه النجدين». Дала цигахь хьуна гайтинера бу. أي وضحنا. Билгалбинера хьуна ши некъ. Ахь айхьа хаьржира хьайн некъ. АллахӀа хьуна цхьанне зулам дина дац. ХӀораммо ша хаьржина бу шен некъ. Цул тӀаьхьа قال الله تبارك وتعالى, лекхачу Дала боху оцу аятал тӀехь: وقالوا, цара элира: اتخذ الله ولدا, Дала шена кӀант лаьцна аьлла. Яъни Делан кӀант ву аьлла. سبحانه, боху Дала. سبحانه, цӀена ву-кх АллахӀ цара бохучух. Кхузахь وقالوا бохучигахь, في بعض القراءات бивавца деана, цхьадолу къираатехь вов доцуш деана боху Суютис. وقالوا аьлла деана, вов доцуш, قالوا аьлла, иштта хьадеана долу ши къираат. اتخذ الله ولدا, эли цара. И وقالوا бохуш дерг вов долуш, и вов доцуш деана, и шиъ къираат мутаватир долуш, ворхӀ къираатах дерг шиъ. بالواو وبدون الواو. والمقصود بها, кхунах лууш берш муьлш бу боху Суютичо, وقالوا аьлча, цара элира, اليهود бу, والنصارى, христианаш бу, والمشركون, мушрикаш бу. ХӀунда хьалхара болуш болу яхӀудаш, яхӀудаш Ӏузайр АллахӀан кӀант ву аьллера, سبحانه. Насараш Ӏийса пайхамар АллахӀан кӀант ву аьллера, سبحانه. Мушрикаша маликаш АллахӀан йоӀарий бу аьлла, Делан йоӀарий бу уьш аьллера цара, سبحانه. Изан хӀокхахь яхӀудаш Ӏузайр Делан кӀант ву аларе, насараш, яъни цара хӀинца олуш ма ду иза, насараш. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Я, Святой Дух. Рухьул-Къудус ду иза, Жибрил. Отец бохуш дерг церан маьӀнанца АллахӀ ву цара лууш дерг. Сын аьлча, АллахӀе кӀант виллина цара. КӀант цуьнан АллахӀан кӀант ву иза. Амма АллахӀа цара бохуш дерг дӀадаьккхи шегара, سبحانه. ЦӀена ву ша цара бохучух. Йо, المقصود дерг хӀун ду цара, اليهود والنصارى مشركون, لأن المشركين аьллера, яъни, вукхара яхӀудаш, насараш аьлларг хии вайн, мушрикунаш аьлларг хӀун дара боху Суютис? لأن المشركين болу дела زعموا أن الملائكة بنات الله, Делан йоӀарий бу аьллера цара уьш, маликаш. Йо, سبحانه боху Дала. Яъни تنزيها له, Далла цӀанвар ду иза, عن الولد, доьзалхочух, яъни кӀант цуьнан вац боху маьӀна ду иза. АллахӀан кӀант хиларх Дала ша цӀанвар ду цигахь лууш дерг. سبحانه. Муьлххачу меттехь Къуръан чу АллахӀ Дала шеца ширк деш, я шега кӀант вуьллуш, я шега иштта долуш долу, шеца там боцуш долу хӀума диллинчу тӀехьа سبحانه Дала. Яъни цӀена ву АллахӀ. Веза ву иза. سبحانه боху, яъни ша аслан суббухь веза боху. سبحانه, АллахӀ веза ву. АллахӀ Дела веза ву, цара бохучух, تنزيها عن الولد, оцу доьзалхо хиларх цӀена ву иза АллахӀ Дела. Веза ву иза, сийлахь ву иза. ХӀинца хӀокхахь بل боху Дала, للإضراب ду хӀара بل кхузахь долу. بل бакъ ду, хӀан-хӀа, цара бохург бакъ дац, بل. له, оцу АллахӀан ду-кх, ما في السماوات والأرض, стигланашкахь, латтанашкахь мел дерг. أي إن الله لا شريك له في ملكه, шен паччахьаллехь Делаца цхьа а накъост вац боху маьӀна ду. Кхузахь, بل له ما في السماوات والأرض элира Дала. Юха له аьлчи хӀокхахь, ما في السماوات وما في الأرض له аьлла, иштта ма даллур и мубтада, ши хабар ацкъе сияц. ХӀан-хӀа. АллахӀ Дала хӀокхахь хабар хьалха даьккхина. له, АллахӀ шена цхьанна ду боху. ما في السماوات, стигланашкахь мел дерг, والأرض, лаьттахь мел дерг шен ду боху Дала. ملكا, паччахьаллехьара, وخلقا, уьш кхолларгахьара, وعبيدا, лайш бархьара. Ша мел долуш долу, ша кхоьллина долуш долу хӀума, стиглана, латтана чохь, юккъахь мел долуш долу хӀума, церан дола дарехь паччахь ша хиларехь а, кхолларгахьара, лайш хиларгахьара. ملكا, паччахьаллехьара, سبحانه وتعالى, مالك ву-кх иза, من في السماوات والأرض. Стиглахь мел латта долу лакхахь вай ма вайла. АллахӀ Далла ю машрикъ, магъриб, стигланаш, латтанаш, цу юкъахь мел долу хӀума АллахӀа тамлик, яъни хӀокхахь, تقديم الخبر دائما يفيد الاختصاص. له ما في السماوات والأرض. Стигаллахь, латтахь мел дерг АллахӀан ду иза. Юха, Халкъан аьлча, халикъун ву-кх АллахӀ. АллахӀ ша да вац боху маьӀна ду оцу кӀантана, яъни Ӏийсана, я Ӏузайрана, я маликашна да вац, дола деш ву, мел долу хӀума кхоьллина халикъ ву иза. Мел долу хӀума кхоьллинарг ву иза АллахӀ. Ва Ӏабидан аьлча, ай фа хӀува раббухум, церан Дела ву иза. АллахӀан лайш бу уьш. Ӏийса Делан кӀант ву цара аьлла долу, Ӏузайр цара Делан кӀант ву баьхна долу, субхьанаху, АллахӀ цӀена ву цара бохучух. Дала кхечу аятехь ца аьлла, ша шена лаьийна, яъни Ӏийса пайхамар, цуьнан нана жоьжахате бахийта хӀун дийр дара аша? Хаттар ма дина Дала насарашка. Ша цуьнан Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан нана Марьям, уьш жоьжахате дахийча, тӀаккха хӀун дийр дара аша? Яъни, боху хӀун ду? АллахӀ Дала уьш жоьжахате вохуьйтур ма бац, АллахӀ. Ва маллаху бизалламин лил Ӏабид. Шен лайшна цкъа зулам деш ма вац АллахӀ. АллахӀ Ӏадл ву иза, нийсо еш ву иза. Итлакъан. Оццул сийлахь волу АллахӀ Дала цкъа а Марьям я Ӏийса жоьжахате дохуьйтур долуш ма дац. Делахь хӀокхаьрга и хӀунда аьлла ду? ХӀокхара Делан кӀант ву аьлча, цуьнгара дӀадоккхуш бохуш ду иза Дала. Ша и жоьжахате вохуьйтуш хӀун дийр дара аша? Вукхара ма боху насараша. Шайн къинош эцна, шайн мохь дӀахьур берг и ву Ӏийса. Шаьш къинош деш ду шаьш, грешный ду шаьш, окаянный ду шаьш боху. Делахь шайна тӀера мохь дӀахьур болуш Ӏийса ву къематдийнахь. Шаьш мел дина долу къинош цо дӀахьур долуш. Цхьаболу насара динаш декъаделла ду церан дин, яъни католикаш бу, православный бу, протестанташ бу, гугеноташ, церан йоцуш ма яц. Яъни цу юкъахь церан хӀора шай-шай иӀтикъадаш ю. Аслан цара массара олуш дерг Ӏийсас шаьш кӀелхьардахар лууш олуш ду. Шаьш хӀуъа къа дичи, цо дӀахьур ду шайн къинош. ТӀаккха шаьш шайгара дерг долу гӀалаташ, ша мел долуш долу искупление, шайга шен цӀийца, шен халонца Ӏийсас дӀаяьхьна бохуш, и заӀам ю церан. Ткъа Дала боху, шу дерриш цо ялсамани дуьгуш хилча, оцу Ӏийсас аша ма баххара. Ша и жоьжахати вахийтахь, тӀаккха хӀун до вай? Яъни, хӀокхара шаьш ялсамани буьгу бохуш волу стаг, и ца вахийта хӀун дийр ду аша? Яъни, иза а ца вахийтахь, тӀаьхьа бозучеран ма гӀуллакх галдаьлла хуьлу тӀаккха. Амма АллахӀа Ӏийса вохуьйтур ву, пайхамар ву иза, мурсал ву иза. Оцу русулул Ӏазм болчарах ву иза. Сийлахь элча ву иза Дала ваийтина Ӏийса, Ӏалайхиссалам. Цаьрга бохуш долу хаттар церан заӀам йохаяр ду Дала. Яъни, АллахӀа шена лиъча боху, шен мулкехь ду иза. Яъни, цуьнан кӀант ца хилар юха гойту вайн цигахь. ХӀунда АллахӀ Дала кӀант бохуш долу, амма кӀантана цхьаммо а эр ма дац иштта хӀума. Дала шен лай ву, шен лахьа шен жоьжахати вахийта, тӀаккха Деле баккха бехк а боцуш, шена луъуче вахийта йиш йолуш ву АллахӀ. Иза вай муьлхха ву. ТӀаккха а Дела зулам деш а воцуш. Шена лууш волу лай мел ду-кх ахь Ӏибадат дар, и стаг жоьжахати чу чу вахийтчи, тӀаккха а зулам деш воцуш АллахӀ. ХӀунда хьо цуьнан халкъ долу дела. Цо хьо кхоьллина волу. Шена луъург дан йиш йолуш волу дела. Амма делахь АллахӀ Дала зулам шега ца дина. Зулам деш вац ша аьлла АллахӀ. Цхьанне. ХӀокхахь алар цаьрга хӀун ду? Насараш шайна тӀера къа дӀахьур долуш ду, цо тхо кӀелхьардохур долуш ду, цо тхо ялсамани, вай сагатдан цхьа а хӀума дац, вай санна сагатдан ца хилла хир ву бохуш, цхьа къамелаш до цхьацца наха. Субхана. ЦӀена ву АллахӀ цаьрга дуьйцуш. ДогӀу каш чохь вайх мохь дӀахьур берг цхьаъ ву, догӀу дӀахьур ерг важа ву, тӀаккха хӀума ца дичи догӀу, цхьамма дӀахьуш хьо хилча даим. Значит, хьо синк бай яц оцо дечу къамелаца. Оцу течение царна дӀайоьдуш, оцу течение царна дӀахьур волуш ву хьо, оцу течение шен да волуш да. ХӀан, АллахӀ иштта кхоьллина дац. Къуръан Дала доссийна шеца Ӏамал ян. ХӀораммо шен-шен къахьега дезаш. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен йоӀ ФатӀимате аьлла иза: «Ахь Дела цхьаъ вина, хьайна къа ца хьега, хьуна дан хӀума хир дац шен». Элчано, Ӏалайхиссалам, шафаӀат къобалдеш ма вара, къематдийнахь цуьнгара шафаӀат хир ду, шахӀидашкара шафаӀат хир ду, доттагӀашкара шафаӀат хир ду, йишера шафаӀат хир ду, сахьихь долуш хьадисаш ду уьш. ШафаӀат хир ду Дела цхьаъ веш хилча. Дела цхьаъ веш волчу бусулбачу нахана шафаӀат хир ду. ШафаӀат и хилар ву, делахь адам шен Ӏамал ярх паргӀат ца даьккхина, таклифалла дӀа ца даьлла цуьнан. Догахь хӀара хир ду вайн, шайтӀа а цхьана ялсамани дуьгур ду бохуш бу, субханаллахӀ. Хьан аьлла цаьрга иза? И къамелаш дечарна АллахӀ далил далла, Ӏийса ша вахийта хӀун дийр ду аша? Я муьлхха а цара бохуш долчу хӀуманна. Аша и вахийта хӀун дийр ду тӀаккха АллахӀ Дала? Аша шу дӀадуьгу бохуш верг ялсамани чу. И ца вода, яъни, ша дика Ӏамал йина гӀур ву цига бохург ду, и хаттар Ӏаш хӀоттийчи, тӀаьхьа вогӀучо хӀун дан деза иза? Цунах теш Ӏаш ву. Иза Делах тешаш везаш хилла, Далла тӀе билла безаш хилла боху, къахьега дезаш хилла цо, шен Ӏамал ярехь. Субхьана, цӀена ву боху Дала ша. Стигалахь, лаьттахь мел дерг шена ду. ХӀокхахь боху Суютичо: «والملكية تنافي الولادة». Паччахьалла бохуш долчу хӀумано и Дела доьзалхо ву бохуш долу хӀума дӀадоккху цуьнгара. Дерриг паччахьалла АллахӀна хилча. ХӀунда عموم ملكه يستلزم استغناءه عن الولد. Ша мел долу валад хӀунда хуьлуш ву? Валад хилар хьикмат хӀун ду, стагана доьзалхо хилар? Адам род продолжение хилар ду-кх, дуй? Дала адам тӀаьхье йина, хӀора адамийн тӀаьхье хуьлуш. ХӀумма яц хӀуманах хьакхуьлуш. Вай олийча тахана лаьттах, Дала ма боху, лаьттах хьакхоьллина шу, цул тӀаьхьа тӀадамах кхоьллина шу, цул тӀаьхьа цкъа кхаллал долу жижигехь мархьала ю иза Дала. Лаьттах хьакхоьллина аьлча тахана, яъни цхьадолу тафсирашкахь иза Адам пайхамар ву иза, Ӏалайхиссалам, лаьттах дуьххьара кхоьллина Дала хьахийнарг. Оцу тафсирца нийса бохуш, делахь цхьаболу вай заман, цул тӀаьхьа хьал, жима хьал хилчара, цхьадолу тафсирашкахь Дала лаьттах аьлча, тахана а лаьттах хьакхуьлуш бу Дала. ХӀунда оцу ден букъе кийрара, яъни оцу ден букъера юссуш йолуш йолу, и адам кхуллуш йолуш йолу, и тӀадам, и ша мел йолу лаьттах хьаяьлла йолу хӀума йиъчий бай хуьлуш, кхоллуш бац и тӀадам. ХӀунда ша мел долу хьан дегӀа чу поступать деш долу витамин, ша меллаг адамо юуш, оцу стагана и оцу зудчунна цхьаьнакхетта хуьлуш долуш долу и тӀадам, АллахӀ Дала и тахана а лаьттах хьакхоьллина бу аслан ша. Цо тӀадам кхолбалар аслу лаьттах хьаяьлла хӀума ю, юург ю, мерг ю, лаьттах йоцуш, стигала чу эгна цхьа Ӏама ма яц юуш. Лаьттах хьаяьлла ю иза. Тахана а лаьттах хьакхуьлу боху маьӀна ду аьлла цхьаболчара. Изан Дала дерриг паччахьалла АллахӀ Далла ду, тӀаккха тӀаьхьо хӀунда яйтина Дала адамашка ховший? Хьо дуьнен тӀехь род продолжение Адам тӀаьхье, тӀаьхье, тӀаьхьо еш дӀаяхийтархьама. А зина хьарам хӀунда дина Дала, ихтилат ца хилийтархьама, муьлхачу тӀаьхьенах ву хаийта, ша мича ваха веза хаийта, шен да мила ву хаийта, важа мила ву хаийта, нехан сий лардан, нах тӀех ца бийлийта. Изан АллахӀ Дала адам лардеш, вовшийн цара дӀадахьийтархьама, гар ца долуш, нис уьш некъ бахархьама. Изан тӀаьхьо хӀунда еш яра? И стаг велчи хӀокху лаьттахь адам хилийта. Цхьа хьаькам дӀаваьккхича, цунна метта кхин хьаькам ма ву хӀотто везаш. Догу цхьа пхьар дӀаваьлча, я цхьа хьархо велча, дам даккха стаг доцуш ма ца дисина вай, кхин хьархо вахьа хуу цига. Цуьнан кӀант хуу, я кхиниг хуу, я боху Ӏам вай. Я кхин цхьа пхьар вогӀу вайн, кхин боху вайн, пхьар дӀаваьлча. Иза тӀаьхьо хӀунда йойтуш ю? И дӀаваьлчи цуьнан метта цхьаъ хилийта, амма АллахӀ Дала ша мел долуш долу хӀума шен ду аьлча, цунна тӀаьхьо яйта цхьа а оьшуш ма вац цигахь, кӀант ца оьшу, йоӀ ца оьшу цунна, зуда ца оьшу цунна. АллахӀна тӀаьхьо яйта цхьа а хӀума оьшуш дац АллахӀна. Иза кхо бохург ду Суютичо: «والملكية تنافي الولادة». И паччахьалла боху дерриг шена хилча АллахӀна, и тӀаьхье бохуш долу, тӀаьхьо яр хьикмат, и оьшуш дац АллахӀна. Ткъа цо дӀадоккху и боху, автоматически дӀадолу иза. Дерриг шена ду Дала аьлча. «وعبر بمات» далийна боху Суютичо. «تغليبا لا يعقل», хьекъале доцург толийна, хьекъале доцуш долу хӀуманаш оцу стигала латта юкъара. Бохург ду: «بل له», АллахӀан ду «ما» аьлла, хӀокху далийна долу «ما» дуьйцуш ву Суютис. И «ما» кхузахь далийна «تغليبا لا يعقل». Оцу стигаланий, латтаний юкъахь мел «ما» хьан далош ду аслан ша? Хьекъале йоцчу хӀуманаш далош ма дуй, дуй «ما»? Яъни партанах, и дечигаш, жамад йолуш йолу хӀума, хьекъале йоцучу акхарошна, яъни, или хиш, лаьмнаш. И хӀуманаш ялочу хенахь «ما» дала ду, дуй? Ӏакъил йолчу хӀуманна хӀун дала ду? «من» дала ду, дуй? «له من في السماوات ومن في الأرض» ма ца аьлла эццахь. Стигала чохь «من», яъни Ӏакъилан далахь, адам далахь, жин далахь, малик далахь, царна «من» дала ду, дуй? Ӏакъил долуш. ГӀайрил Ӏакъилна Ӏарбоша «ما» леладо, дуй? ХӀокхахь «ما في السماوات وما في الأرض», стигаланий, латтаний юкъахь мел долуш долу хӀума шена ду боху Дала паччахьалла дар церах. Изан оцу «ما» юккъе ма даханий, хӀокхахь «من» ца далийнехь, Ӏакъле дерш адамаш, жинаш, маликаш оцу стигала латта юкъахь Ӏаш ма ду. ХӀеттехьа «تغليبا لغير العاقل» «ما» хӀунда далийна, гӀайрул Ӏакъил стигала латта юкъахь дукха хӀокху йолу де, адам яьлла, малик яьлла, шайтӀа яьлла, жин яьлла, хӀунда, Лаьтта тӀулгаш дукха ду адамел, лаьмнаш дукха ду, цу юкъахь долу тӀулгаш, дитташ, кхин хьайбанаш, акхарой. ГӀайрул-Ӏакъил ерш, уьш дукхох йолу дера, уьш тагълиб яьллаш аьлла Дала. Уьш ша а ю АллахӀан Ӏибадат деш. Делан мулк кӀелахь ю уьш. И ша мел йолу шашах цхьа а ма доций, судфа йоций кхузахь, яъни шашах хилла цхьа а ма доций кхузахь. Шашах хӀума хуьлуш дан ма дац, мел долу хӀума АллахӀа кхоьллина Делан низамца лелаш ду. Шашах хӀума хуьлуш хиллехьара, хӀара дуьне, кху дуьнен чу долу адамаш, вовшийн таро еш хир ма дац. Шашах хӀума хуьлуш хилча. АнваӀ йина Дала, вай ма-аллара, моза ерг, чуьрк ерг, тӀемаш берг, йоцург, хӀоъ дийриг, ца дийриг, еш ерг, йоьш, ша мел йолуш йолу хӀума, АллахӀ Дала шен-шен хьикматца хӀора хӀума оьшуш кхоьллина. Кхузахь тагълибанна, оцу стигалахь, лаьттахь мел долуш долу хӀума, яъни, ма лелийна цигахь боху тагълибан ла яӀкъил. Эццахь вай кхета хеза ма боху хӀунда аьлла. Яъни, гӀайрул-Ӏакъил долчун лелийна уьш дукхох йолу дела. Юха, куллун аьлла Дала, хӀора лахӀу къанитун, оцу Далла, лахӀу оцу Далла, къанитуна, ай мутӀиӀуна, Далла муьтӀахь ю-кх. Куллун бима юраду минхӀу, шегара лууш долчу хӀуманца хӀора а аьлла СуютӀичо. Ва фихӀи, цуьнгахь тагълибул Ӏакъил, хьекъале долчун тагълиб йина, яъни къанитуна аьлла, жамӀ музаккар даьлла цигахь. Иза хӀокхахь къанитуна аьлча, Ӏакъиле долуш дерг толийна хӀокхахь. Куллун лахӀу къанитун, хӀора а царах Далла муьтӀахь хуьлуш ю аьлча, хӀунда лааман муьтӀахь хуьлуш дерш адамаш, жинаш, маликаш царна юкъахь долу. Лааман шаьш муьтӀахь. Ша асли кавни муьтӀахь ша йолу ма ю. БимаӀна кавни хиларца боху хӀун ду? Масала, лам ша болччохь латтарца Далла муьтӀахь бу иза, Дала иштта латтош. Латтанаш, шена тӀехь лела там болуш Дала латтанаш дарна, Далла муьтӀахь ду уьш. ХӀордаш, шен дозанаш чуьра арадевлла нахана тӀе ца кхийдаш, лаьтташ ду уьш. Латта хьийзаш хилча, хӀорда тӀехь галбаьлла бовгӀа тӀехьахкабан ма беза. Латта тӀехь долуш долу хиш ша аслан океанаш хиш, шайн хоршанаш чуьра уьш арадевллехьара шайн агна долчу оцу чуьра. ХӀокху лаьтта тӀехь уггар лекха лам, хӀо мел бух воцчу тӀе кхочур даьлла хиш тӀехула хир ма дара вай. Уьш хиш бух дахийтина Дала, яъни, суши кӀезгох ма ю латталла, яъни, хилла, хи дукхох ду. Аслан ша боху ду, хи дукхох ду. Лаьттан ша дукха ду, оцу хӀордан бухахь хиларца. Вай боху ду, тӀехулаца, дуьнен тӀехула юьйш, хи дукхох ду вай. И шен дозанаш чуьра ара а ца дуьйлу иза. Далла муьтӀахь ма ду иза. А Дала ша омра дича тӀехахкало и цхьана. Цунами йолий. Хьала а эккхий, чукхоссало и, Делан эскар ду иза. Дала омра ма диннехь, оцу шен хӀордан дозанаш чуьра ара а эккхий, эцу гондахь мел долуш долу хӀума хьокхий дӀадоккху цо мангал кессан. ХӀунда АллахӀан муьтӀахь бу иза, Делан омранца лелаш ду. Седарчий стигалахь мел долуш долу лелаш долу хӀумаш АллахӀан пурбанца лелаш ду, уьш кавни. Мушрик, кафир АллахӀан муьтӀахь ву иза. Оцу кавни бохучу маьӀнанца. ХӀунда АллахӀан лиъначу хенахь цомгуш хуьлу иза. АллахӀан лиъначу хенахь доьзалхо хуьлу цунна. АллахӀан лиъначу хенахь ца хуьлуш хуьлу иза доьзалхо. АллахӀан лиъначу, АллахӀ лаамца бен вац иза. Хьо дуьненан паччахь волуш, Далла дуьхьал ваьлла, Делаца тӀом беш волу ФирӀавн, Намруд, АллахӀан лай ма вара уьш. Далла муьтӀахь болуш, оцу кавни бохуш долу маьӀнанца. Муха муьтӀахь? Кавни бохуш дерг Дала ша кхолларехь цунна муьтӀахь ца хилла цара хӀун дина? Ша дуьнен тӀе волчу хенахь цуьнга хоьттуш ваьлла вац иза дуьнен тӀе. Шен Ӏожалла тӀекхаьччу хенахь Далла муьтӀахь ца хилла хӀун динера цо, вала а ца вина? БимаӀна кавни, яъни Дала кхолларехь боху. Я АллахӀа цунна цамгар тоьхначу хенахь, оцу цамгар муьтӀахь ца хилира, шен паччахьаллица юхатоха елира цуьнан цхьа цамгар? Ца тоха елира, АллахӀа елира цуьнан цамгар. Я цунна дуккха а дуьнен тӀехь ваха лаьара, ша паччахь ву бохуш, везвеш ма вара иза. Хан чекхъяьллачу хенахь цуьнга хетта а хеттира цхьаммо, хьан вара? ДӀадоьлху вай. ДӀа ма вигира, чу схьа а эцна. Муьлхха хӀума вуьйцу. Иза кафир хилчи, шайтӀа хилчи, ша йолу хӀума бимаӀна кавни хилар, цу хьокъехь Дала ма боху, стигала латта юкъахь мел дерг шена ду, куллун лахӀу къанитун, хӀора хӀума шена муьтӀахь ду. Яъни муьтӀахь боху, лааман муьтӀахь верг ву Делан лай. Къунут, Ӏуьйкъана гӀоттуш, Ӏуьйранна гӀоттуш, Далла Ӏибадат деш, ламаз деш, Ӏибадат, тасбихь, зикр. Оцу хӀуманца хьайн Дела хьахош Ӏабид ву, лаа лууш, цунна Дала мел луш бу. Шена лаа ца лууш, динан дуьхьал ваьлла, дин дӀа а тесна, цуьнан мукъа тоьхна лелаш верг ву Далла муьтӀахь волуш. Оцу кавни бохуш долу маьӀнанца къанитун. ХӀунда АллахӀана лиъча бен тӀаьхье ца хуьлу цуьнан. АллахӀана лиъначу хенахь цо цамгар тӀе ма-теснехь, юхатоха аьтто ца хуьлу цуьнан, цамгарна муьтӀахь хуьлу иза. Валар тӀе ма-де, Ӏожаллина муьтӀахь хуьлу иза, муьтӀахь ца хилла цо хӀун дийр ду? Хьо дуьненна цхьа а паччахь ша паччахь вара аьлла, шен гӀант тӀехь вара ша, гондахь агӀран яра аьлла, оцу гондахь нах бара аьлла, пулемёташ, ПВО, хӀун динарг, про меллиг цо дӀахӀоттийчи, АллахӀа омра дина малик хьадеа, хӀинца муьтӀахь хила боху оцу лайне, оцу паччахье. ДӀахьуш ду хьан са. ХӀун до цо цигахь? Охранас ара лелхаш долчу чуьйхьа доккху иза са. Юккъе волу хьадогӀу ша верг Ӏадвуьтий, хьан вала хьо, вайжий дӀадоьду олий, вай дӀавуьгу. ХӀорш лаьтта карахь топ яьлча санна, цецбевлла. ХӀунда хӀокхеран карахь хӀумма а дацара цигахь. ХӀара ларвеш бара уьш маьӀнавий шайн дагахь. Амма Ӏожалла тӀекхаьчча цхьа а ца ларвелла, муьтӀахь хили. Делан мостагӀа верг а, Далла дуьхьал ваьлла волуш волу ФирӀавн хи буха воьдучу хенахь, шен эскар царна ду буха ма вахана, цуьнан охрана, шен эскар ша буха вахана. Цигахь АллахӀана муьтӀахь вацара иза. Яъни шена лаа лууш муьтӀахь ма вацара, но оцу валарна муьтӀахь ма вара иза. Цо хӀун дира цунна? Оцу валарна. Далла ма дазара цунна. كل له قانتون. ХӀора лаамана, лаамаза Далла муьтӀахь ду. Лаа лууш Далла шена муьтӀахь хилар, цунна диканца бекхам беш бу Дала. Цундела хӀокхахь Суютичо боху: مطيعون كل بما يراد منه, шегара хӀора а лууш волчуьнгахь муьтӀахь ву. Хьоьгара лууш долчу хӀуманна муьтӀахь ву и стаг. Яъни, хьан Ӏожалла тӀекхаьчча валарна а муьтӀахь ву, цамгар елла цамгарна а муьтӀахь ву иза. Муьлхха а Дала шегара лууш долуш долу хӀумангахь муьтӀахь вина ву иза. وفيه تغليب العاقل, кхузахь хьекъале дерш иза совдаккхар ду кхунгахь, كل له قانتون аьлла, жамӀ музаккар даьлла. ТӀаккха хӀокхахь Ӏакъил долчун Дала дара къунут, хушуъ, Делах кхерар, Далла муьтӀахь хилар адам доцчуьнгара хуьлуш ма ду. Масала, кхузахь толийна кхин Дала хьекъале берш. Хьекъале доцурш шу Далла муьтӀахь йолуш. Вай хӀинца ма-аллара, хӀордаш дерг, кхин йолу муьлхха стигалахь лелаш йолу хӀумаш, хӀора шен-шен хьолехь Далла Ӏибадат деш. كل في فلك يسبحون аьлла Дала, стигалахь мел долуш долу седарчий, планеташ, ша мел йолуш йолу космос, АллахӀа шен-шен дозанаш тӀехь лелаш ю уьш. Шен-шен дозанаш тӀехь лелар АллахӀана муьтӀахь хилар ду церан. Уьш шай-шай Далла Ӏибадат деш, оцу маьӀнанца, АллахӀана муьтӀахь хиларца. Юха بديع السماوات والأرض боху Дала цигахь кхидӀа. قال الله تعالى, Дала боху: بديع السماوات والأرض. بديع, яъни فعيل, вазн ю хӀара, بمعنى مفعل. بديع السماوات والأرض, стигал, латта кхоллар долийнарг ву-кх иза. أي موجدهما, и шиъ карадайтинарг ву-кх иза. على غير مثال سابق, хьалха шех дӀадахана цхьа а масал доцуш цунах тера. Бохург ду, АллахӀ Дала и стигал, латта хилийтина, кхоьллина Цо. Иштта саннарг хьалха кхин хилла а доцуш. БадиӀ аьлла хӀокхахь дош леладар, хӀора калимат ибтидаӀ, бидӀат, ибдаӀ бохуш долу хӀума, и Ӏибрат стенна ялош ю? أي يوجد، أي ليس له نظير من قبل. Цул хьалха и саннарг ца хиллачух олуш ду бидӀа. Ша Ӏарбойн маттахь бидӀат бохуш долу хӀума, ибтидаӀ бохуш долу хӀума, хӀара хӀума хьалха цкъа а хилла а йоцуш, цхьа юкъаелли-кх и хӀума. Иза бадиӀ ю, керла юкъаелла ю, хаза елахь а, мух елахь а и хӀума. Ша хьалха шех тера хӀума хилла а доцуш, цо керла хӀума юкъа ма даьккхина, цунах бадиӀ, бидӀа олу. Яъни юкъадаьлла долу хӀума керла. Цул хьалха хилла а йоцуш, яъни بديع السماوات والأرض, стигал, лаьттанаш, иза хӀокху Суютис хьан ма далий, и шиъ карадайтинарг ву иза, على غير مثال سابق, хьалха дӀадахана долуш долу, шех тера мисал ца хилча. Яъни бохург ду, и бидӀат бохуш долу деши, ша асли долуш долу маьӀна доккхуш ву Суюти цуьнан. Асли цуьнан маьӀна, шел хьалха кхин и санна йолу хӀума ца хилар бохург ду бидӀа. Изан вай мубтадиӀ, бидӀаташ лелош волу стагах мубтадиӀ хӀунда олу, керла хӀума юкъадаьккхинарг боху ма дуй, шен аслан маьӀна вай. МубтадиӀ мила ву? Керла хӀума юкъадаьккхина, и хӀума дӀахьуш верг ву, и цо юкъа ца даьккхинехь, керла юкъадаьлла долу хӀума дӀахьуш верг ву мубтадиӀ. Цо лелош долу хӀума ша аслан бидӀат ду. БидӀат бохуш долу хӀума пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, على سبيل التشريع, хӀума шарӀ дарехь, я Дела хьахорехь, я Далла тӀе боьду некъ барехь, Ӏибадатехь, элчано, Ӏалайхиссалам, билгал дина а доцуш, Цо иштта дан деза аьлла хьехам гайтина а доцуш, юкъадаьккхина, шегара стаго юкъа и хӀума даьккхича, хӀара а ду Ӏибадат цо ма-аьллинехь, хьалха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь, я цуьнан сахьабаш болуш, цкъа а царна дина а девзаш доцуш долу хӀума юкъадели кхой, дагӀа цигахь ца хилла долуш ду. Цунах бидӀат хӀунда аьлла, оцу масийла хӀокхо деш долуш долу, хӀинца ду бохуш долу, лелош долу хӀума эццахь ца карийна дера. Керла юкъадаьлла иза. Керла мичара даьлла, хӀокхахь бух а боцуш юкъадаьлла дера олу цунах бидӀат. Цундела хӀокхахь Дала «БадиӀус-самавати вал-ард» аьлча, стигланаш, латтанаш долийнарг ву ша, царал хьалха кхин масал доцуш, и бохург ду, АллахӀан ницкъ боккха хилар гойту цо, хӀунда аьлча оццул йолуш йолу, оццул йолуш йолу, оццул йолу яккхий стигланаш, латтанаш, ша мел долу, цу чохь мел долуш долу халкъаш, бода, серло, ша мел долу хӀума, Ӏалал-итлакъ, дерриге и хӀуманаш АллахӀ Дала кхоьллина ду. Цул хьалха уьш хилла доцуш. И бохург ду АллахӀан къудрат чӀогӀа хилар. ХӀара ручка, масала, къолам бу хӀара. ХӀара къолам ма тахана цхьамма бина-кх иштта, прозрачный бу хӀара, хӀокху хьаьрчиг бу хӀара, тӀетаӀийча хӀокху чуьра даш хьадогӀу, хӀара цхьамма бина хӀара къолам, масала. ХӀокху къоламе хьаьжжа, и къоламаш дечунна, хӀокхуьнга а хьаьжжа юха дан хала дац уьш. Цо муха дина а хьаьжжа юха деш ма ву иза. Цуьнан шакла а евза, цуьнан кеп а евза цуьнан. Я цӀенош дуттуш волу стагана кибичкаш йотта, веш дуьйна дӀа кибичкаш еш хьалавеш ма вац цигахь. Ша дуьнен тӀе ваьлча каменщик хуьлу цунах долчо хӀун до а хьожий, наха деш долуш долу хӀума Ӏемина цуьнан. Я цо чул гӀоле до цо и хӀума, шен кхин цхьана наворот шен. Делахь цо деш долуш долу хӀума, и цхьаннах тера деш, тӀедина хӀуманаш ду уьш. Бухахь бух боцуш дина дац, юкъадевлла дац. Изан стигланаш, латтанаш хьалха, хӀара хӀума цкъа а, масала, вай масал ма-даллара, къолам хьалоцу, цкъа а дуьнен тӀе хилла бац къолам, масала. Цкъа а хилла бац, я цхьанне гина бац, цуьнан шакал ца евза. И дуьххьара юкъабаккха ма хала хир дара, и дуьххьара цкъа а хилла йоцу хӀума ма ю, я йиша. Цо язда муха дан, и тӀетаӀийча ваха муха бан. И ша долу хӀума цкъа а хилла доцуш, и схема цунна я, чӀогӀа хала хир дара стагана дарий. Хилла йолуш йолу хӀума юха ян хала дац. Цкъа а хилла йоцу, оцу хӀуманах хӀума дан хала ду. Изан АллахӀ Дала «БадиӀус-самавати вал-ард», оццул яккхий йолу стигланаш, латтанаш, и шен низамехь лелуьйтуш, хьалха хилла йоцушехь, АллахӀна хиъна-кх уьш муха ян еза ша. Оццул хаза, оццул яккхий, оццул вовшийн генахь, оццул вовшийн хьакха ца луш, ша йолу хӀума «куллун фи фалакин ясбахьун». ХӀора а шен-шен орбити тӀехь лелаш хӀума ду кху меттехь, маттахь, догахь, маликаш кхоллар, церан массеран дахар, лаьттахь адам кхоллар, вай кхоллар, хьикмат, лаьттахь кхин йолу акхарой, садолумаш хилар, джинаш хилар, маликаш хилар, ша мел долуш долу и хӀума, цул хьалха и саннарг хилла доцуш, Дала юкъа а даьккхина кхоьллина ду иза. Иза цуьнан ницкъ гойту цо. «БадиӀус-самавати вал-ард». Стигланаш, латтанаш долийнарг ву иза. Цул хьалха иштанаш хилла доцуш, ша дина цо и ша долу. Изан, «Ва иза къада амран», боху Дала, кхидӀа. Ай, яъни, арада амран, Далла цхьа болх лиъчи, ай, ижада хазал амри, хӀара болх карабай, и хӀума хила шена лиъча, фа иннама якъулу лаху, Дала оцу хӀумане олу шена хила лууш долчуьнга, кун олий, хила олий. Фа якуну, и хӀума тӀаккха хуьлу. Кхузахь, «Ва иза къада амран», Дала цхьана белхан кхел йича, и хӀума хила лиъча боху ду, къада, арада. Цунна лиъча амран болх. И хӀума муьлхха хӀума, ижада хазал амр, и болх хилийта Далла лиъча, тоьаш ду-кх Далла и хӀума хила ала. Фа якуну, и хуьлу. АллахӀ цхьанна бен ма ца хуьлу хила ма аьлла хӀума. АллахӀ цхьаъ ву шена лууш долу хӀума Ӏалал итлакъ цо хила ма аьллехь хуьлуш верг. Кун фа якуну аьлла. Бир-рафӀи цхьаъ ду иза боху Суютичо. Ай, фа хӀува якуну аьлла. Ва фи къираатин, деана боху къираатехь Суютичо. Бин-насба цхьаъ деана, жавабан лил амри, омран жаваб долуш и. Муха хилар иза? Фа иннама якъулу лаху, Дала цуьнга олу шена хила лууш долчу хӀумане, кун, хила аьлла. Фа якуну аьлла вай доьшуш долу къираат Хьафсица вай дехкичи, фа якуну аьлла ду-кх, бир-рафӀи царна. Бир-рафӀанца хилчи, фа хӀува якуну аьлла догӀур дара цигахь. Кун, боху Дала, хила аьлла. Фа хӀува якуну, и хуьлу тӀаккха. Оцу маьӀница и деачи, тӀаккха рафӀ хьал хуьлу цуьнгахь. Цхьа къираат ду, боху цо, якуна аьлла. Яъни Къуръан чохь сахьихь йолуш йолу къираат ю иза. فإنما يقول له كن فيكون. Аьлла хьаьрк йолуш къираат ю боху цо. Иштта хилча, тӀаккха оцу омран жаваб хуьлуш боху Суютичо. Биннасбаца хилча, جوابا للأمر. ХӀун омра ду иза? Кун бохуш долу омра ду иза. ТӀаккха цигахь долуш долу ши къираат вай хьадалийча, къираат рафӀанца хилча, кхузахь долу фа тен хир дара тӀаккха. Яъни, فهو يكون ма боху цо. إذن, АллахӀ Дала хӀума хила лиъча, يقول, цо олу, له, оцу хӀумане, كن, хила, فيكون. И хуьлу аьлла вай доьшуш долу къираат Хьафсица, فيكون. РафӀанца далий вай. Кхузахь фа хӀун хир дара тӀаккха? فهو يكون олуш хилча, фа للاستئناف хир дара. Юха йолуш. ХӀунда كن хила эли Дала, فهو и хӀума тӀаккха يكون хуьлу аьлла. Иштта далий вай. وعلى قراءة النصب деъча, жаваб ма дерий, كن бохуш долчу хӀуманна. Яъни, АллахӀ Дала хӀума хила лиъча, كن хила олу, فيكون, и хӀума тӀаккха хила, хила боху маьӀна хуьлу цуьнан. إذن فيكون вай далош хилча, фа кхузахь тен хир дара тӀаккха. فاء السببية хила дезара, хӀунда فيكون и хуьлу тӀаккха, яъни АллахӀ Дала كن хила аьлча, فيكون и хила а хила, أي بسبب ذلك. Алар бахьана долуш Дала и хила а хила. أي فبسبب ذلك يكون. Фа сабабия хир ду кхузахь нагахь санна, насб хьал къираатца вай дешахь. РафӀ хьал къираатца вай дешахь, фа للاستئناف хила деза. فهو يكون. Нагахь вай насб хьалца къираат доьшуш вайн дагӀахь, хӀокхахь иӀраб муха лур дара аьлча, фа кхузахь сабабиятан ду, маьӀна муха даккхо аьлча, كن хила боху Дала. إذن Дала كن хила бахахь, цунна жаваб дала ма деза вай. فبسبب ذلك, фа вай бахьанен далийча. فبسبب ذلك, и бахьана долуш, فيكون и хила а хила тӀаккха. Дала бохуш долу омра. Кхузахь хӀинца АллахӀ Дала дӀогахь лакхахь: «قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه», элира Дала. Цара АллахӀан кӀант ву аьллера, سبحانه, цӀена ву АллахӀ цунах. Дала хӀокху шина аятехь пхеа хӀуманна царна рад дина, яъни церан заӀам, цара дуьйцуш долу хӀума, Деле кӀант виллар, Делан кӀант Ӏузайр ву алар, Делан кӀант Ӏийса ву алар, سبحانه, мушрикаш, яъни, Делан йоӀарий маликаш ду бохуш долу, я насараш, я яхӀудаш бохуш дерг. И дерриге Дала дохийна пхеа хӀуманна царна йоккху аяташкахь. Муьлхарг дара? Хьалхарниг: سبحانه дара, цӀена ву АллахӀ. Доьхна ду и цхьана хӀуманца. ШозлагӀниг, АллахӀ Дала дохийнера церан, хьалхарниг سبحانه аьлла, шолгӀаниг له ما في السماوات وما في الأرض аьлла. Цунна ду стигалахь, лаьттахь мел дерг. Стигалахь мел делла хӀуманна дола деш и хилчи, цунна тӀаьхьо яйта цхьа а оьшуш вац, цуьнца а дохий Дала цара бохуш дерг. КхозлагӀа: كل له قانتون, хӀора хӀума цунна муьтӀахь ду аларца. إذن уьш лайш а цунна муьтӀахь бу, шен омранца лелаш дац и цхьа хӀума аьлла. Оцунца а цара бохуш дерг дохийна Дала. Юха диъолчунца: بديع السماوات والأرض, стигланаш, латтанаш дан а доцуш уьш долийна ву ша. إذن стигланаш, латтанаш хьалха шен масийла доцуш долийна волуш волу ша, Ӏийса да воцуш кхолла а, Адам да-нана доцуш кхолла а, Хьавва нана йоцуш кхолла ницкъ болуш ву ша. بديع السماوات والأرض. Стигланаш, латтанаш, хьалха царах тернаш хилла а йоцуш кхоьллинарг ма ву ша, шена хӀун ду тӀаккха да воцуш Ӏийса кхолла, я да-нана доцуш Адам кхолла, я нана йоцуш Хьавва кхолла. Уьш Дала ша بديع السماوات والأرض аьлла, оцу аятца билгалдаьккхина вай Ӏийса, Ӏузайр, маликаш уьш Делан лайш хилар. Шена уьш кхолла хала ца хилар, да воцуш, я нана йоцуш, я да-нана доцуш. ХӀунда маликаш да-нана доцуш хьакхуьлуш ма бу Дала. ХӀунда уьш боьршанца те дац, уьш вовшийн тӀаьхьо еш дац. Я боьрша маликаш дац уьш, я те маликаш дац уьш. Церан я юуш дац, я молуш дац, вай хьесапехь тера дац уьш. Царна яарца хуьлуш яц энерги. Царна хи маларца хуьлуш дац вай сагар, хазар. Уьш дерриг Дала кхечу хьесапехь кхоьллина ду, нурах кхоьллина, адамаш латтах кхоьллина, жинаш цӀарах кхоьллина. ХӀора хӀума Дала, بديع السماوات والأرض، أي ما بينهما, цу шинна юкъахь мел дерг долийна ву, хьалха цул хьалха иштта хӀумаш хилла йоцуш, ша хьакхоьллина, ша мел йолу хӀума АллахӀ шен Ӏилманца, шен диккъат, массо а хӀума хьикматца АллахӀ хьакхоьллина. И кхоьллина долуш долу хӀума بديع السماوات والأرض аларца хоуьйту вайн Дала диъолчу масъалатехь цара бохуш дерг доьхна хилар. سبحانه. ПхоьалгӀа Дала юха а цара аьлла долчу дуьхьал рад хуьлу иза: إذا قضى أمرا Дала цхьана хӀуманна хила лиъча, فإنما يقول له, оцу хӀумане Дала олу: «كن», хила олу, فيكون, тӀаккха хуьлуш ю хӀума. Изан оцо хоуьйту вайна Ӏийса кхоллар, Дала хӀокху кӀант да вац цунна, изан Делан кӀант ву аьлла кхаьрцинга диллина. АхӀа, АллахӀа шена хила ма лиъна, كن, хила олу, فيكون, хуьлуш ду иза хӀума. Да хила хьашт вац цигахь, АллахӀ хьакъ волуш хилча. Изан оцу кхаа хӀуманца оцу аятехь Дала радди до цара бохуш долчу хӀуманна. Юха, كل له قانتون, хӀора хӀума Далла муьтӀахь ду аьлчи, оцу стигала латта юккъахь мел дерг элира вай юккъахь, цхьа Ӏибарат ю Къасимичо хьаялийна, رحمه الله. كل аьлчи цигахь, كل танвинца деана, калимат كل деачи танвинца, عوض عن الاسم الذي يكون مضافا إليه, шега йиллина йолуш йолу, مضاف إليه йиллина йолу, яъни шега идафат йина йолу исм дӀа а яьккхина, цунна метте ялош ду иза боху танвин. Масала, далийна цо масала, كل رجل قائم аьлча, хӀора къонах лаьтташ ву аьлла. فبدل أن تكرر كلمة رجل, и رجل юха хьавалор, масала, нахьвангахь, كل رجل قائم, хӀора къонах лаьтташ ву аьлча. И къонах хьавало такрар дечул танвин далийчи тоьа боху цигахь, оцу رجل бохуш долчу дешан метта, مضاف долчу метта. Муха? كل قائم аьлча, хӀора а лаьтташ ву аьлча. كل аьлча, оцу танвино гучудоккху вайна, догахь, цуьнга диллина долуш долу идафат, цунна метта хьадалийна дуй танвин. Изан тӀаккха хӀун хилар иза? АллахӀ كل له قانتون аьлчи, أي كل ما فيهما, оцу стигалий латтий юкъахь мел долуш долу хӀума, قانتون, АллахӀана муьтӀахь ду уьш. وقال الله تعالى, Дала кхидӀа боху, سبحانه: وقال الذين لا يعلمون, ца хуучара элира боху Дала цигахь. Хууш боцучара элира иза, ай, Суютичо боху, من كفار مكة, оцу Маккахь болу куффарша элира иза боху, قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаре цара аьллера иза. وقال الذين لا يعلمون, ца хуучара элира боху шуьгахь, цигахь дуккха акъвалаш даьхкина тафсирехь. Суютис цхьаъ билгалдина царах, كفار مكة. Цхьаболчара аьлла, أهل العلم болу, Ӏилманчашна тафсир динчара: الذين لا يعلمون, уьш муьлш бу аьлла, ца хууш берш цигахь буьйцуш берш, هم النصارى бу аьлла. Христианаш аьлла ду иза. Цара хьалха Ӏийсага аьллера, шайна стигалара тол йоссае, тӀехь яамаш йолуш аьлла. ورجحه ابن جرير, Ибн Джарир ТӀабарис иза раджихь дина, иза гӀоли ду аьлла цунна герга. رحمه الله. Цхьаболчара аьлла, уьш насараш, яхӀудаш бу аьлла. ХӀунда яхӀудаш Муса пайхамар, عليه السلام, хьийзийна, لن نصبر على طعام واحد, тхуна хӀара цхьа кхача ца тоьа, хӀара ло, хӀан, хӀара ца тоьа, хӀара ло, 12 хи даьлча тӀулгах, хӀан, цхьа хи тоьур дац тхо, 12 хӀоранна шен-шен цӀузум деза тхуна. Я хӀурда тӀе кхаччалц шаьш дӀабигча, хӀан, хӀинца хӀун до вай, وإنا لمدركون, вайна тӀаьхьакхиъна бевлла уьш, Далла тӀе болх ца буьллуш. إن معي ربي سيهدين, соьца сан Дела ву со нисвийр волуш. Яъни معية الله. Муса шега цхьаьнгга диллина къам тӀаьхьара даьккхина. ХӀунда? Вукхара хьайн Деле деха цуьнга боху. Я догӀу Бакъаратехь вай ма-дийццара, къиссат Бакъаратехь. ادع لنا ربك يبين لنا. Ахьа деха хьайн Деле, тхуна и билгалдар бохуш. Яъни цара даимна хьайн Деле, хьайн боху, Деле болх ца биллар. Эццахь долуш долчу хӀуманца яхӀудаш, Муса хьийзийна иштта и хьуджаташ лоьхуш, и хӀуманаш цуьнгара. Насараш, яъни, Ӏийса хьийзийна. Иза яхӀудаш, насараш бу уьш аьлла цхьаболчара. Дукхахболу муфассирш уьш мушрикаш бу, Ӏарбой болуш аьлла. Дукхахболчара аьлларг хьаэца кхузахь Суютис, رحمه الله. وقال الذين لا يعلمون, ца хуучара элира иза, хӀун дара цара аьлларг: لولا يكلمنا الله. Дала тхоьца къамел ца до аьлла. أي هلا يكلمنا الله. Тхоьца Дала къамел дой, дийр дарий цо, тхоьга вистхир варий иза бохуш, а? И боьха долу шайн къамел дан буьйлабелли уьш. يقترحون على الرسول صلى الله عليه وسلم, пайхамарегара лоьхуш бара уьш, أن يكلمه الله خطابا مباشر, шайца цхьа а юкъахь зӀе а йоцуш, шайга къамел дан. Муса пайхамаре санна, Дала массаьрга къамел деш ма дац. وكلم الله موسى تكليما. Дала Мусас дина къамел. Элчане дина, عليه السلام. АллахӀ Дала Хьайга къамел деш, я хьайга Дала тӀе Жабраил доуьйту, хьайга вахью дуьллуш ву боху ахь хьо, Мухьаммад? لولا يكلمنا الله. Тхоьга дуьйцур дарий те Дала? Тхоьца дийр дарий те цо къамел аьлла. Оцу хьалта бевлира уьш. أو تأتينا آية, я тхоьга аят догӀур дарий те хьоьга санна, хьо пайхамар ву, хьоьга дуьсу аяташ, хьоьга тӀе белгалонаш юьсу, хьуна тӀе малик дуссу, и тхуна хир дарий те хьуна дерг аьлла, олу цара. يعني مما اقترحناه على صدقك. Хьо бакъ хилар лахар тӀехь оха. Яъни, хьо бакъ хилар оха лаха а лаха оцу тӀехь хьоьга аят дуссуш хилча, тхоьга и доьшча, ахь Дала къамел хьоьга дича, я Мусага Дала къамел динехь бахахь, тхоьга дийр дарий те Дала къамел, тхоьна тӀе дуссур дарий те и аяташ, тӀаккха тхо хьо бакъ ву, я ахь боху хьуна бакъ хета боху цара. ХӀара къадийя хьуджа яц, яъни царна далил дала меттиг яц хӀара. ХӀунда АллахӀ Дала цӀаллиг волчу цхьа а пайхамар хьуджатций, муӀжизатций бен вахийтина ма вац. Массо а пайхамарна муӀжизаташ делла, билггал аяташ диссийна, ша долу хӀума а доссийна, оцу аяташна дуьхьал ваьлларг, жухьуд динарг, мушрикаш хилла даимна. Шайн билггал аяташ диссинчу цӀаллиг цкъа лаьтта цхьа а пайхамар Дала ваийтина ма вац, шеца йоккха билгало йолуш, муӀжизат долуш бен. Иза Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, уггар дукха, Ӏалал итлакъ, дукха муӀжизаташ хилар ма вуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Царна хууш ду цуьнгахь долу муӀжизат. Царна гина ду и, кхуьнга и дуьйцуш болчара. Кхуьнца Дала къамел дийр дарий те бохуш, кхунна, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, икътирахь еш болчарна, царна хууш ду иза, элчанехь дуй муӀжизаташ. Цара деха а деха, лаха а лаха, элчано, Ӏалайхиссалам, доӀа а дина, Дала стигалахь бутт ма бийкъира, масала. Къуръанчу аят дуй бутт бекъар, а хьадисаш ду цу тӀе нисвеш. Сахьихь долуш. Яъни, اقتربت الساعة وانشق القمر. Къуръанчу Дала бутт бекъна, ша къематде герга хили шуна. Иза стигалахь Дала бутт эккхийтина, шин декъе бекъа а белла, цхьана агӀор, вукху агӀор бутт гина царна. МуӀжизат ду, цара лаха а лаха гайтина ма дара, иман диллира цара цуьнца. بل أنت ساحر. Хьо сахьир ма ву аьлла. Шаьш лоьхуш бу цара бутт бекъар. Кхо доӀа а дина Дала бийкъи царна. Хьо колдун ву, хьо сахьир ву, хьо, ахь Ӏехийна шаьш. ХӀан дика ду шу Ӏехийна хуьлуьйту вай. ДогӀугахь новкъахь берш, кхечанхьа берш, цаьрга хаттийша, царна гиний те? Иза хьаеана йолу къепало Шеман масийтта де даьллачул тӀаьхьа хьабаьхкина къепало шайна цигахь бутт бекъабелла гира аьлла цара. Кхин йолу меттигашкахь аьлла цара. Яъни, тхо хьоьхуш хилла Ӏабдул-Вакилс аьлла, Индехь Ӏийна, дешна волуш, воккха Ӏилма стаг ву, Ӏабдул-Хьакъ, Ӏабдул-Вакил ибн Ӏабдул-Хьакъ волуш, Ӏумар Хаттаб тӀаьхьенах волуш цхьа Ӏилма стаг хӀинца волуш ву. Довре веана волуш, цо дийцира, кхин шаьш Ӏаш долу Индехь шена гина шен шина бӀаьргана церан хьалхалера яздина манускрипташ, шаьш кегош цигахь, Индехь ша болх бина ша Делихь. Цигахь ша болх бечу хенахь, церан старый хьалхалера яздина свиткаш жайнаш тӀе а Ӏоттавелла, ша цигахь цара яздина, шайна гина болу бутт бекъабалар дата. Эцу дата таханлерчуьнца отнести дича ша, элча, Ӏалайхиссалам, и бутт бекъна йолу хан яра иза. Эцу ханчохь цигахь гина ду царна иза. Дуьнен тӀехь масса а цу хенахь хилла нахана историкаша яздина а ду иза жайнашкахь церан. Яъни Индехь а гина, сихьр хӀокхахь цхьана нахана далуш ма ду деши. Индехь волу дуьнен дехьа йистехь лаьтташ волчун сихьр дала ма дац. Сахьирига цхьаьнгге. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтина дуккха а Дала цуьнгахула муӀжизаташ ма гайтинера, шен элча вуй хаийта. Нахе къобалвайта Дала дуккха а билгалонаш ма гайтинера цунна. Минбар елхаре тера, яъни синтар цигахь, хӀара минбар хьалаваьлча доьлхуш. Массарна хезаш ма хилла иза. Мушрик хьа а веана ладоьгӀучхьана цунна а хезар долуш, Ӏадий совт йолуш. Обычный, массо а хӀума йоьлхуш санна, эмкал кӀорни ухуш санна тӀе, овхаш, мел верг цецволуш. Царна массарна хезна ма дуй. Мушрик хьа а веанехь цунна а хезар долуш, церан лергашна къевлина ма дацара. Царна хууш дара и муӀжизаташ дуй. Я пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀевогӀуш волу дитт дӀатаӀар, цуьнан муӀжизат ду иза. ХӀара шен наб озийна жима диттана тӀеволавелча, хӀара шен тӀекхачавелча нахана гина иза дитт дӀа а таьӀна пайхамар тӀехволуьйтуш, Ӏалайхиссалам. Яъни шен сакъа тӀера га дӀа а таьӀна пайхамар тӀехволуьйтуш, цунах тӀе ца кхетийта шена. Элчано, Ӏалайхиссалам, шена дага а богӀуш, тӀулгаш дара шен Маккахь. Шега салам луш, ша салам хьа а оьцуш. Яъни Ӏади лаьтта Ӏохкуш долу тӀулгаш. Тасбихь деш, тӀулгаш хазаре тера, сахьабашна гина ду иза. Мушрикашна хаьа иза, царна а гина дуккха муӀжизаташ. Кхин ма ца хилча, Къуръан тоьуш ду царна, цуьнан иӀжазца. ХӀетте а и шайна долуш долу и муӀжизаташ бутт бекъаре терра, я Байтул-Къудус ша стигала ваьккхина аьлча, «صف لنا يا محمد», Къудус цкъа а хилла ма вац элча, Ӏалайхиссалам, буракъ а еана, иштта Дала вигар доцург, ша вуьшта ваха а вахана Къудусехь хилла ма вац. Тхуна и куц хӀоттаде, я Мухьаммад, ахьа хьо Дала стигала ваьккхина ца боху Къудусехь ламаз дина. Муха ду и Къудус маьждигара? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь боху, сахьихь долу Бухари, Муслим чу долу хьадис. Жабраил малико хьа а деана, шена бӀаьргаш хьалха гайтира шена Къудус. Хьадисал царна боху. Вукхарна гуш дац, муӀжизат ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, диккхачу санна дийцира царна. Яъни, каждый тонкость царна аша эмкалш дӀатосуча хӀокхахь и ю, масала, хӀокхахь и цуьнан чоргӀи ду охьадиллина цара хи молуш. Эцци аша эмкал дӀатосу, хӀокхахь цхьа каг делла ду, боху, масала. Я хӀокхахь богӀам шиъ дӀатоьхча, хӀара цул жима айббелла бу. ХӀокху чу вогӀучохь неӀ жима дукха хьекхаелла таьӀна ю. Я эццу чу волчохь неӀ иштта ю цуьнан, горга ю цуьнан. ХӀокхахь, хӀокхарна а даже даим цига лелаш болу кхана оццул диккхача вевзаш йолуш ма дарий иштта бу вовшийн хевшаш. Оццул уьш цецбохуш, Жабраил малик шена хьа а деана хьалха, хьовза а деш, иштта гайтира шена, элчано, Ӏалайхиссалам. Тахана долуш долу Ӏилманца адам цецдала ма дац иза. ХӀетахь АллахӀ Дала тахана хӀинца компьютерш хуьлу, сенсорный. Тахана адам Ӏилманца тӀекхиъна, Дала идрак йина адаман, сенсор цхьа а кнопка яц, тӀе пӀелг тӀехь хьийзало, дӀа а хьалха, дӀа а кхийта, цхьа а кхийта. Тахана кхин а прогресс ю, дӀайуьйш ю. Яъни, хӀумаца куьг ца а ваьчча, ша цхьа хӀума дӀа а хӀуттий, хьовла, вукху а вугур тхуна. И ша долуш долу и хӀума хьалха АллахӀ Дала Жабраил малик дерриг кхоьллина волу АллахӀна дика хӀума хаьий. Элчано шена гайтира боху, Къудус хьа а деана, ша ма дара хӀокхунна хьалха хьийзийна ма дац иза. Иза тахана кхетало-кх вай цунах, АллахӀа гайта цунна йиш ю, муха гайтина хилла. Массо а хӀуманна куц хӀоттош, элчано, Ӏалайхиссалам. Элчан цигахь цу буьйсанна хилла а ву, шена хьо цигахь цкъа хилла йолуш йолу буьйсанна хьо хилла йолу меттиг оццул диккхача вевзар ма яц. Юха гайтина цунна Дала. Точно дӀадийцийта цунна. МуӀжизат дац иза. Эмкалш дӀа мича тосу. Цул тӀаьхьа уьш дӀа а хӀиттийна, нах чу мича боьлху. Чу боьлхуш неӀарехь лаьтташ мила ву, цуьнан цӀе хӀун ю. Эцу стеган куц муха ду, цунна тӀехь хӀун бедарш лелайо цо. Уьш чу боьлхуш йолу неӀарш муха ю, цу тӀера тӀам иштта бу хьаьвзина балахь, горга балахь. Цу чу вахча хьо дӀавуьжучохь кор иштта ду цуьнан, маьнга иштта биллина бу цуьнан, хӀокху агӀор берзина хуьлу иза, тхов иштта бу цуьнан, цхьанхьа апре чу доьжна ду цуьнан, хӀокхахь тадина ду цуьнан. И ша мел йолу диккхача цара йийцина дукха цецбаьлла, элчано, Ӏалайхиссалам, тӀехула тӀе аьлла. Шу цигара цӀа йогӀуш йолу къепила хӀоккхул де генахь ю иза. И хӀоккхул де даьлча оцу Ӏуьйранна Ӏуьйра ламаз дина Макке чу, яъни, кху чу йогӀур йолуш ю иза. Цо ма-аллара, цо аьллачу хенахь Ӏуьйранна сатосуш болуш чу баьхкина уьш. Каждый церан массо а метр царна, расчёт царна цаьрга дӀа а, дӀадийцина ду. Иман диллирий цара? Ца диллира цара иман. ХӀинца лоьхуш бу уьш пайхамаре, Ӏалайхиссалам. Дала тхоьца къамел ца до, я тхуна аят ца досу. Долуш ма ду, шорта аяташ ду. Дала цуьнга къамел дан шайна ваийтина стаг ву, Делан къамел ма ду и Къуръан. ХӀан-хӀа. Дала цаьрца къамел дичи, Дала царна гаггуш тӀе маликаш диссичи, ийман дуьллур дерш бац уьш. Царна дуккха хӀуманаш гайтина дара Дала. Юха, казалика, иштта боху Дала кхидӀа. Иштта боху ду, хӀинца хӀокхара бохуш долу хӀума дуьххьара аьлла дац и. Кама къала хӀаулаи, хӀокхара ма-аллара, хӀинца пайхамаре, Ӏалайхиссалам, хӀун боху, Дела тхоьца къамел дийр долуш вуй те? Дала тхуна тӀедоссадой те хьуна санна аят бохуш, кхара дина долуш долу мушрикаш къамел, Элчанна, Ӏалайхиссалам, дӀахоуьйтуш ву АллахӀ, хӀокхара и дуьххьара дуьйцуш доций. Казалика, иштта боху, яъни хӀокхара ма-дарра и къамел, изза къамел. Къала ллазина мин къаблихим. Царал хьалха хиллачара аьлла ду иза. Царал хьалха хиллачара аьлла иза къамел. Мин куффарил умамил мадия, боху Суютичо. Хьалха дӀадахана долчу умматаша аьлла иза ли анбияихим, шайн пайхамаршка. Шайга бахкийтина болу пайхамаршка цара олуш хилла ду иза, мисла къавлихим, церан даше терра. ХӀокхахь Дала: «Казалика къала ллазина мин къаблихим мисла къавлихим». ХӀинца хьоьга бохуш болу муха куффараш, цара аьлла долуш долу мисла къавлихим, хьалха а аьлла дара иза. Хьалха мел баьхкина пайхамаршка а аьлла цара. Дала жуьгташ ца элира, кхечу метта Дала хьан ца гайтира? «Арина Аллаха жахратан». Гуччохь гайтахьа тхуна Дела. Тхуна къамел дайта бохучун гена ма дац иза. ХӀокхара Тхо Делаца, тхоьца къамел дайта боху, хаза а хезаш. ХӀокхахь лоьхуш. А Бану Исраилаш, хӀан-хӀа, къамел дар дац шайна ган лаьа. Церан Бану Исраилашна хӀун ду? Хьессе гуш долу хӀума, куьйгана хаалуш долу хӀума дийш бу уьш. Цара иштта дийхира. Амма хӀорш а, мушрикул Ӏараб, кхара шайна хаза лаьа боху Дала дуьйцуш. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم. ХӀокхара аьлларг хьалха а баьхна ду. Хьур дуьйцуш дац хьуна цара. من التعنت ду хӀара. Яъни таӀаннут хӀун ю? Стаге ницкъ ца кхочуш долу хӀума лахар ду иза. Стаг аьтту боцуш долу хӀума. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ницкъ лоруш ма вац шен луучу хенахь. ХӀан, Дала хӀинца хьо кхо, АллахӀ, хьо къамел де боху хӀокхара. Я хӀара боху хьоьга, хӀан-хӀа. وعليك البلاغ المبين ма дуй цунна. Хьо билггал дӀааьлчахьана ваьлла ву, муӀжизат далалуш ду шен таъйид еш, элча чӀагӀвеш. Шена луучу хенахь АллахӀ. Кхунна карахь хӀумма а дац. Элчана, Ӏалайхиссалам, шена луучу хенахь муӀжизат элчано деш дац. АллахӀа луш ду иза цуьнан, цо дехча, шен элча толош. وطلب الآيات, аяташ лахарх таӀаннут ду иза. ТаӀаннут хӀун ду вай элира кхуза? يراد به أن يشدد عليه. Ал-иънат бохуш дерг сихьахь чохь تكليف غير الطاقة. تكليف غير الطاقة. Ницкъ ца кхочуш болу хӀума тӀедиллар стаге. ТаӀаннут. Яъни, Деле тхоьца къамел дайта, тхуна тӀе хӀоранна тӀе аяташ дисдайта бохург, пайхамар цу ницкъ кхочуш гӀорасиза ван гӀерташ бу уьш, сацо гӀерташ, а? ТӀаккха хьоьга и дан ма ца ло, тӀаккха хуьлу хьо пайхамар, и эцна тӀедаккха гӀерташ бу уьш. ТаӀаннут. تشابهت قلوبهم боху Дала. Ма цхьатера ду церан дегнаш. Яъни хьалха хиллачерий, хьалха къамел дина мушрикаш, кафирш. ХӀинца болчерий, ма цхьатера ду церан дегнаш. ХӀинца тахана болчарна ма ду, къемат де доссалц аят ма ду. تشابهت قلوبهم, хьалхалера мушрикаш, Элча, Ӏалайхиссалам, вале хилла мушрикаш, пайхамар волчохь хилла мушрикаш, цул тӀаьхьа хилла мушрикаш, хӀинца болу мушрикаш, кхин а хӀара дуьне ирс эццалц хир болуш болу мушрикаш, ша берш, تشابهت قلوبهم. Ма цхьатера ду церан дегнаш. في العناد. Яъни في الكفر والعناد боху СуютӀичо. Куфр дарехь а, Далла дуьхьал бовларехь дегнаш цхьатера ду церан. ХӀинца хӀокхахь СуютӀи диккхачух ду иза, في الكفر والعناد. تشابهت قلوبهم, церан дегнаш цхьатера хили, мичахь цхьатера ду церан? Цхьана ду церан дегнаш. في الكفر والعناد боху. Вай хӀокхахь мукъарана йича дӀо, АллахӀ Дала, تحسبهم جميعا, уьш цхьаьна бу моьтту керста нах, мушрикаш. وقلوبهم شتى, ма аьлла. Дегнаш декъаделла бу уьш. Цхьа а цхьаьна бац уьш, дегнаш дегге декъаделла ду церан. ХӀокхахь Дала تشابهت قلوبهم боху. Дегнаш цхьаъ ду церан. Ткъа хӀун фаркъ ю цигахь? ХӀокхахь Дала декъаделла ду боху дерриг дегнаш церан. Хьуна уьш цхьаъ бу моьтту дегнаш чохь. Хьуна уьш цхьаъ бу моьтту. وقلوبهم شتى боху Дала Къуръан чу. Дегнаш декъаделла ду церан кхечу аятехь. ХӀокхахь تشابهت قلوبهم. Дегнаш цхьаъ ду церан, цхьатера ду церан. Нагахь цхьатера дац, оха декъаделла ду. ХӀокхахь цхьатера ду церан дегнаш боху. Идан СуютӀис билгалди, цхьатера маца ду церан? في الكفر والعناد. Куфрангахь, Далла дуьхьал бовларехь تشابهت قلوبهم. Амма шайна юкъахь йолуш йолу муӀамалатций, безамций, уьйр хиларций, قلوبهم شتى, декъаделла ду церан дегнаш, оцу хьокъехь. Амма куфр дарехь, боьха къамел дарехь, элчанна тӀе доцург дийцарехь, пайхамарна дуьхьал бовларехь, куфр, Ӏинадехь, تشابهت قلوبهم. Дегнаш цхьаъ ду церан. Герга цхьатера ду церан дегнаш. في الآية боху СуютӀичо, хӀокху аятехь تسلية للنبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамарна дог паргӀатдаккхар, синтем боссабарна ду кхара. ХӀунда цара и ала а аьлла, Дела тхоьга вистхилийта де, тхуна тӀе аяташ дисде аьлла, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, ала а аьлла цара. ХӀара царна дала жоп доцуш, вуьшта бӀарзлур вара иза, АллахӀ Дала кхунна таслия еш, дог синтем беш боху цунна. Я Мухьаммад, хьалха дийцина догӀу и къамел. Хьоьга дуьйцуш долу хӀума церан дешнех хӀинца хӀокхара дуьйцург хьалха дӀабаханчара иза дийцина догӀу. تشابهت قلوبهم. Церан дегнаш, церан дегнаш бакъдолуш цхьаъ хили-кх, цхьатера ду-кх церан дегнаш боху. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, синтем бу иза, хӀорш дуьххьара ца хилла, хӀара дуьйцуш берш. Хьалха хилла бу уьш. Яъни шайга доьссина иӀжаз йоцуш, шайна доьссина аят доцуш, шайга доьссина белго йоцуш дуьйцуш ма дац цара дуьйцург. Ӏинадан, куфран дуьйцуш ду цара. Иза Дала синтем боссийна цунна. قد بينا الآيات боху Дала цигахь. КхидӀа. قد بينا الآيات. аяташ билгалдина ша, боху Дала, لقوم يوقنون, тешаш болчарна, ийман диллинчарна. ХӀинца хӀокхахь Дала дӀогахь аяташ шайга дисте бохуш дориш. Ша аяташ диссийна боху маьӀна хуьлу кхин тӀаккха. لقد بينا الآيات, аяташ билгал дан ма дина боху Дала. Хьанна дина уьш билгал? لقوم يوقنون, тешаш болчарна. Дела цхьаъ веш болчарна. Бусулбачу нахана билгал дина уьш. Яъни кхета хала а доцуш. Амма керста нахана уьш ша кхета лиънехьара, цу тӀе бахка лиънехьара, Ӏинад ца еш, куфр ца деш. Уьш кхетор бара Дала. Царна ца лиъи, ткъа дӀогахь вай муха дийцира? Правила муха йийцира вай Делан суннанаш юкъахь? АллахӀа дӀагайтина йолчу бакъо нийсо цара букъ тӀехьа тесча Ӏаддитчи, АллахӀа Дала боьха дерг деза далийтира цара, билгӀакс. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Иза эццахь санна хӀокхахьа, уьш баха а бахана, аяташ тхуна тӀе ца дисдо аьлча, иза бакъо йогӀу хӀокхахь. قد بينا الآيات, билгал дина ма ду аяташ, диссийна ма ду уьш, дисте бохуш ду. Хьанна диссийна дара уьш? لقوم يوقنون, тешаш болчарна, ийман диллинчарна. Царна хаьа пайхамар, Ӏалайхиссалам, бакъ вуй. И бутт бекъчи, ца бекъчи болуш ма бара асхьабаш цуьнца ийман диллина. Бутт бекъале. ХӀокху мушрикаша дехар а дина бекъна ма бара иза. Кхин а ийман совделларг цуьнан. Я кхидолу пайхамар, Ӏалайхиссалам, муӀжизаташ гича кхин а ийман кхин лакхадолуш, кхин сикъат чӀагӀлуш, таъйид хуьлуш элчанан, Ӏалайхиссалам, балхана. И муӀжизаташха тешарехь кхин а сабийлара бусулба нах, Дала и гойтуш, بينا الآيات. Дала цигахь билгал ма дина, قد بينا الآيات, аяташ ша билгал дина, яъни царах кхетийна ша, муьлш, لقوم يوقنون, Делах тешаш, Дела цхьаъ веш болчарна. Суютис боху: يعلمون أنها آيات, уьш аяташ дуй хаа а хууш, فيؤمنون, цара цуьнца ийман диллуш. واقتراح آية معها تعنت, боху Суютис. ХӀокху аятехь и лахар, цара цуьнгара пайхамаре, Ӏалайхиссалам, аят доссадар лахар, цуьнгахь таӀаннут яра, яъни ницкъ ца кхочург лахар дара цуьнгахь. Амма АллахӀ Дала билгалдира цигахь, ша баккъала шен аяташ диссийна, шех тешаш болчарна, ша цхьаъ веш болчарна уьш кхета. إنا أرسلناك, боху Дала хӀинца. Оха хьо бакъдолуш вахийтина, я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, بالحق, бакъонца, أي بالهدى, нийсонца вахийтина хьо. بشيرا, кхаъ боккхуш хилча хьолахь, أي تبشر, ахь кхаъ боккхуш, من أجاب إليه بالجنة, боху Суютича. Ялсаманца ахь кхаъ боккхуш, من أجاب إليه, ахь еана йолчу нийсонна жоп деллачарна. Къуръанан жоп деллачарна, ахь деана суннатан тӀаьхьа бевзинчарна, ялсаманца жоп, яъни, оцу хӀуманна жоп деллачарна, ялсаманца кхаъ боккхуш веана ву хьо, ونذيرا, кхерамча волуш. أي تنذر, ахь кхерам луш, من لا يجب إليه بالنار. Пайхамар еана нийсонна, цуьнан суннатан жоп ца деллачарна, жоьжахатица кхерам луш веана ву хьо. ولا تسأل, хоттур дац, яъни хьоьга хоттур дац, боху Дала, عن أصحاب الجحيم, жоьжахати чу баханчарах. Хьоьга хоттур дац боху ду, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цара иман хӀунда ца диллина бохуш, хьоьга хоьттур дац, хьуна са ма гатде. Пайхамарна таслия ю. АллахӀ Дала хӀинца догахь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, гаттонга вожийна-кх цара, таслият дина, яъни, аьлчи, таӀаннут йина. Пайхамаре ницкъ ца кхочу ма де, Дела вист хилийта кхуьра, Дела тхуна тӀе диссийта аяташ бохуш. Цара дина долу мушрикаш кхуьнан къамелана, цу тӀаьхье таӀкъиб Дала, юха тӀаьхье хьадалий, цунна юха а синтем беш Дала. Хьалха дийцина дарий, я Мухьаммад? Юха а боху Дала кхуьнга синтем беш. إنا أرسلناك, хьо вахийтина ма ву, я Мухьаммад, боху Дала. بالحق, бакъонца вахийтина, яъни хьо тӀаьхьа волуш долу хӀума бакъо ю хьуна, нийсо ю хьуна, хӀуда ю хьуна иза. بشيرا, кхаъ боккхуш вахийтина хьо, яъни بشيرا ونذيرا аьлла Дала Къуръан чу. Кхаъ боккхуш вахийтина хьо, кхаъ боккхуш хьаьнга вахана ву, боху Суютичо, боху, жоп деллачарна ялсаманца, кхерам тосуш. Хьанна жоп ца деллачарна жоьжахатица кхерам тосуш. وما عليك إلا البلاغ المبين. Билггал дӀаалар бен хьуна тӀехь дац бохучу. Кхечу меттехь аятехь муха аьлла Дала? لعلك باخع نفسك, хьайн дегӀ талхош хила мега хьо, цара иман ца диллар бахьана долуш, цара иман ца дуьллу бохуш, холчу хӀуьттуш, ницкъ хуьлуш, ойланаш еш, воьлхуш, царна сагатдеш, царна хир йолу жоьжахатана сагатдеш. Хьуна тӀехь дац ма боху Дала. Балагъул мубин, билггал дӀаалар бай, кхин цхьа а ма дац хьуна тӀехь. Оха хьо вахийтина вац баширан, назиран волуш бай, кхаъ баккхий, кхерамча волуш бай. Яъни, нахе дика хӀума дахь, ялсамани ю шуна ала, вон хӀума дахь, къобал ца дахь диканиг, жоьжахати ю шуна ала, кхерам болуш. Кхерамча ву хьо, кхаъ боккхуш ву хьо. Кхаъ хьаьнга боккхуш бу? Ялсаманица бусулбачу нахана боккхуш. Кхерам хьанна луш бу? Догахь жоьжахати хир ю шуна иман ца диллахь, кафиршка луш бу кхерам. «Ва ла тусъалу Ӏан асхьабил джахьим», яъни, хьоьга хоттур долуш дац цара иман хӀунда ца диллина бохуш. Яъни, цара иман ца диллича, пайхамар, Ӏалайхиссалам, холчу волуш хилла, ша нийса ца кхайкхина те цаьрга, я ша цхьа хӀума нийса ца дина ца дуьллу те цара бохуш, ша шена сагатдеш, хорам беш. АллахӀ Дала боху, хьоьга хоттур долуш дац жоьжахати баханчарах, яъни, уьш хӀунда бахана цига. Уьш бигнарг хӀун ду жоьжахати, джахьим чу? Ширк, куфр ду, Ӏинад ду, пайхамарна дуьхьал бовлар. Ширк дара цара, куфр дара цара. Цара дина долуш долу куфр, ширк, Ӏинад хьоьга хоттур долуш дац цара и хӀунда дина. Ахь и нийса, ахь айхьа ала дезарг, хьо башир ву, хьо назир ву. Яъни кхерам луш ву хьо, кхаъ боккхуш ву хьо. И дӀааьлча хьо ваьлла. Ахь аьллачунна тӀаьхьа а ца баьлла, жоьжахати боьлхий, хьоьга хоттур долуш дац. Уьш хӀунда бахана цига аьлла. ХӀинца вай масала муха хуьлу? Цхьа бер школе дахийтча, цо цигахь дика ца дешча, учителе хотту, хьо хӀунда ца доьшу дика, я ахь дика ца хьоьху те, я ара вуьйлуш вара, я хьуна Ӏеха ца хаьа, беран цхьа хӀума хилча, цуьнга спрос йо-кх вай, цуьнга дӀаделла ма дарий вай. ХӀокхахь хьо иштта воций дӀахоуьйтуш, Дала элчане бохуш ду, Ӏалайхиссалам. Элчанна, Ӏалайхиссалам, дуьххьара ша даӀват дан деза, нахе дӀаала деза аьлла, дӀадуьйцуш ву иза. Дукхахболчара иман ца дуьллу тӀаккха. ТӀе ца богӀу уьш цо бохучунна. ТӀаккха пайхамар сагатдо, Ӏалайхиссалам, цара хӀунда ца дуьллу те иман? Оццул бакъдолуш, нийса долуш шайга дӀааьлча, цара хьан хӀунда ца оьцу те аьлла, кхуьнан ойла кхоллаелча, хьоьга хоттур долуш ма дац уьш хӀунда бахана. ДӀааьлча ваьлла хьо. Хьуна тӀехь дӀаалар бай кхин хӀума дац, ва ма Ӏалайка иллал балагъул мубин. Билггал дӀаалар бай кхин хьуна тӀедиллина хӀума дац. Ласта Ӏалайхим бимусайтир. Кхечу аятехь муха аьлла? Хьо вац царна тӀехӀоттийна, яъни нуьцкъаш. Ахь иман дилла бохуш, хьале, я цо ца диллахь, хьоьгий хоттуш. ДӀааьлча ваьлла ву. Иннама анта музаккир. Цхьа хьехам беш верг вац хьо. Яъни хьехам беш ву хьо цаьрга. Ахь дӀаолу цаьрга. Ласта Ӏалайхим бимусайтир. Царна тӀехула тӀехӀоттийна вац хьо. Я дӀа ма аьлла цара и дилла дезаш. Ца диллинчун шена ду, диллинчун шена ду. И дилла а ца диллина хьоьца, нийсонна тӀаьхьа а ца баьзна, жоьжахати бахана-кх, ва ла тусъалу Ӏан асхьабил джахьим. Хьоьга хоттур долуш дац хьо, жоьжахати хӀунда бахана. Ва фи къираатин бо Суютичо. Бил джазма ца до. Ва ла тусъал. Ай, ва ла тасъал аьлла ду боху къираата. Би фатхьи таи, таъца хитӀабан долуш, ва ла тасъал аьлла, нахью далош. Изан тӀаккха муха хир дара иза? Ва ла тасъал Ӏанхум, ахь цаьргах ма деха. Царах уьш кӀелхьарбаха боху доӀанаш ма де ахь, уьш мушрикаш, кафирш, уьш беллача, яъни уьш жоьжахатера ялсамане бахийтахь бохуш. Ахь ма деха боху, нахьюн маьӀница догӀу, иштта къираат ду боху цо. Ва ла тасъал Ӏан асхьабил джахьим аьлла, иштта къираат ду боху. Эцу маьӀница вай даьхкича, ла тасъал аьлча, ахь ма деха жоьжахати баханчарах. Жоьжахати бахана керста стаг ву, кхунна гергара валахь, деваша валахь, девешин кӀант, кхин берш, пайхамарца иман ца диллина жоьжахати вахана ву. Изан ахь ма деха жоьжахати баханчарна, уьш ялсамане бахийта бохуш долу маьӀна хуьлу цуьнан оцу къираатца. Амма вай дуьйцуш долу къираатца деъча, ва ла тусъалу Ӏан асхьабил джахьим аьлла, хӀокхахь тӀаккха ла нафиятан хуьлу. Хьоьга хоттур долуш дац царах лаьцна. Нафиятан хуьлу иза. А вуьшта, хӀокхахьа тасъал аьлла долу къираат деъча, ла тӀаккха нахиятан хир дара. Нахью деш, ма деха жоьжахати баханчарах. Изан жоьжахати боьдуш берш шаьш некъ лаьцна бу, хьоьга хоттур долуш дац цара иман ца диллина. Оцу кепара муьлхха а Ӏилма хьоьхуш я дин хьоьхуш нахана юкъахьа хӀума дуьйцуш волчу стагана цунна бакъо гучуйолу кхузахь. Ша дуьйцуш долчу хӀумангахь ша верг ша бохург дан дезаш воций. Хьуна дуьхьал нах хир буй вай хьалха ма-дийццара. Ахь аьллачунна дуьхьал дош доккхуш верг хир вуй. Ахь дийцчунна реза верг хир воций ша верг. Ахь мел чӀогӀа бакъдерг, нийса дерг дийцарх Хьо наха хӀунда ца кхетий? ХӀорш вай орцахула дӀаяккха, кхаьрга дийцича оьшуш, хӀан-хӀа. Хьо дӀааьлча хьайн ял йоккхуш ву. Хьуна тӀехь дӀаалар ду. Цунна тӀехь нисвалар ду. Нислахь, нислур ву иза, нис ца вала гӀерташ вуй, хьоьга хоттур долуш хӀума дац. Элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ма боху хьоьга, жоьжахати баханчарах хоттур долуш дац. Ахь къинош деш верг, ахь нисло аьлча, нис ца велча, бидӀаташ лелош верг, и бидӀат ахь дита аьлча, ца дуьтуш валахь, иза мушрик, кафир ма вац и, цо Ӏеса хӀумаш леладора аьлла, дин чуьра аравоккхуш вац хьан. Цо динехь бидӀаташ леладора аьлла, дин чуьра араволуш вац иза. Иштта волу стага, но ша динчун шен Ӏазап хир ду-кх, цунна хьоьга хоттур долуш дац и ахь. Нагахь санна, хьайн хьакъ долуш и дӀааьллехь цаьрга, нийса дӀааьллехь, кхетийнехь ахь. Ахь кхетийна а боцуш, тоьхна-тоьхна кхето беза бохуш хьо валахь, Дала цаьрга цхьаьнгге етта ца баьхна цуьнга. Хьо дӀааьлча хьан ваьлла ву. Кхетий иза? Цунна дика ду-кх иза. Ца кхетий иза? Ахь са ма гатде, хьуна тӀехь кхин хӀума дац, алар ду. Делахь хьо нах ца кхеттера аьлла, хьо а ца кхетавелча, хьекъал тен делла ду Дала? И доцчаьрца хьоьца ладийта дайта. Яъни, хьекъал доцчаьрца хьо муха ван веза хаийта ма делла хьекъал. Иза даӀват, я дикачу хӀумане ахь кхойкхуш хилча, хьуна ша верге, ох, ма дика хӀума ду, алхьамдулиллахӀ, хьо волуш, бохуш, марветталахь цхьа а ма вац. Дуккха нах дуьхьал хир бу, вала, я дуьхьал къамел ду, эр ду, ца кхеташ болчара. Нийса ца кхетачара. Ахь мел чӀогӀа нийса аьлча, уьш ца кхеташ балахь, цхьаверг нийса дӀа а ца олий, нах ца кхетийна гӀерташ верг хуьлу, цуьнан гӀалаташ ду. Амма нийса дӀа а аьлла, хьуджат, далил хьадалийна Къуръан чуьра, суннат чуьра хьайна Ӏама а дина, и айхьа Ӏамийна долу нийса дерг дӀа аьлча, тӀаккха ца кхета гӀерташ стаг валахь, хьоьга хоттуш хӀума дац, дӀа аьлча ваьлла ву. Делахь хийлаза, цкъа хьа, цхьацца ма хеза кхойн маьждиг хьехам бен. Уьш дукха дийцина, хӀара мел дукха дийцича кхеташ стаг вай, шуна я дийца а ца деза боху, мел веза веш. Иза лартӀахь хӀума дац иза. Ца кхета. Ой, ца кхетта, хӀун ду, пайхамар, Ӏалайхиссалам, мел дукха болх бина цаьрца. Ша верг кхетта цаьрца. Хьатта тӀом беш летта уьш, ваша шича ца къестош. Яъни, ша верг кхетар вац дера, ша верг кхета гӀерташ вац, хӀора шен некъ лаьцна ву. Делахь хьуна тӀехь дерг хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цигахь хас делахь иза, «Ма Ӏалайка иллал балагъул мубин», хьуна тӀехь дац билггал дӀаалар бен, элчане бохуш ду цхьа АллахӀ Дала, Ӏалайхиссалам. Иза элчане цигахь мел аьлла долуш долу аят цуьнгахь цхьа дакъа хуьлу, цуьнан умматехь болчарна. Иза хьоьга бохург ду, и диканиг де, вониг ма де бохуш хилахь, хьо цуьнан некъа тӀе дӀавоьдуш ма вуй хьо. Эцу меттехь хьуна тӀехь а дац и дӀаалар бен. Хьо дӀааьлча хьан ваьлла ву. Ца кхеташ ву, хьан Ӏовдал хӀума, хӀунда аьлча хьо ца кхетта, Ӏовдал ма баха нахана. Хьекъал долуш хила йиш йолуш ву иза дуккха а. Ахь бохург хьаэца ца лууш хила ву иза. Цунна Ӏовдал аьлла, кхин гам воккхучул, мостагӀа ца веш, цуьнан дерг дӀа а аьлла, Ӏадвитар гӀоле, дуьхьал вала гӀерташ вац. Ӏовдал мосазза олу цхьамма аьлча, дӀогахь аьлча, хӀокхахь аьлла, аьлла, дӀаяккха хӀара мубтади, хӀара дӀаяккха хӀара, хӀара къанъелла бохуш, цхьана хьо кхура догӀу. И нах дуьхьал богӀу. Адам иштта дуьхьал доккхуш дац цигахь. ХӀоранна шен хьакъ дерг ала а олуш. Ца аьлча мегадерг Ӏадда а дуьтуш. Ца аьлча мегадала хӀума, мегадерг боху, ахьа аьлча эрна долчу меттехь ала аьлла фитна де ца боху, гӀовгӀа яккха ца боху. Цхьа аш доцчохь и бидӀат цхьа хьерадаьлла кхерча юкъе гӀина, чу кхосса цигахь, цхьа реакция ма ю, химический, бау, взрыв ю. Цул тӀаьхьа Ӏаддитий. Нагахь ца кхеташ болу нах хьайна гуш балахь, я цхьа гӀийбат деш, фитна деш, боьха дерг дуьйцуш, я цхьа хьашт доцург лелош, я бидӀатан чу боьлла нах балахь. Цуьнан манхӀаж билггал ца йина Къуръан чу? Ӏибадур-Рахьман, уьш буьйцу Дала шен лайш. «Аллазина ямшуна Ӏалал арди хӀавна», лаьтта тӀехь паргӀат лелаш берш бу-кх уьш. ПаргӀат лелаш верг мила ву? Напрягаться ца деш, цхьанне кочу ца оьхуш, оьгӀаз ца, шен паргӀат лелаш волу стаг ву-кх. «Ямшуна Ӏалал арди хӀавна. Ва иза хатабахумул джахилун», ца кхеташ болу нах, джахил, мила ву цигахь Дала валийна? Мушрикаш бу, куффараш бу, дин ца девзаш бу, динан Ӏиттарш еш берш бу. Цара хитӀаб йича шега, хьа, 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 хӀун яа дина, гу, мин яа дина бохуш шена иштта тӀебирчи, «Къалу салама». Салам алейкум. Аш дуьйшу. Иза дуьхьал вуьйла гӀо йица бан. «Къалу салама». Вопрос решён. Салам эли кхахь цара. Ассаламу алейкум. И аьлча царна ца магахь, привет, здравствуй, до свидания. Масала, маьрша дош олий дӀабоьлхуш. «Аллазина ябитуна ли раббихим сужжадан ва къияма». Уьш бу, уьш буьйсанна хьалагӀуьттуш шайн Далла сужуд деш, гӀоьттина берш. Яъни ламаз тӀехь лаьтташ, сужуд дина болуш. Буьйсанна нах бийжина болуш хьалагӀовттуш берш бу уьш дика нах, бусулба нах. Ӏибадур-Рахьман берш. وإذا مروا باللغو, эрна долчун уьш тӀекхаьчча, тӀехболчарна боху Дала хӀинца, хӀара хьал ду вайна дезаш дерг. БидӀа хир иза, я доьху дерг дуьйцуш хир уьш, я цхьа гӀийбат деш хир уьш, милла валахь. Цхьана хьолехь бу-кх нах. Хьо тӀекхаьчча царна. Ахь йина йолуш йолу инкарло, ахь дина долуш долу хӀумано пайда бийр болуш бац, фитна бай. Иза хьан бан цигахь пайда боцучу хенахь, хӀун ду цигахь дан дезаш дерг хӀинца? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, догӀу хьадисехь ма аьлли, хьайн вон дерг дича, мункар долуш долу хӀума гичи, куьйга сацадойла хьайса, я маттаца сацадойла хьайса, я дагца ма дезийла хьайса. Иза цхьа дагардина долуш долу кхаа декъаца Пайхамар, Ӏалайхиссалам, эццахь и бах, хӀокхахь хьайна хӀун дан дезаш ву? Аьлча хийцалур долуш хӀума дац, гӀовгӀа ялар бара. Яккха езаш ю яхь цигахь гӀовгӀа. Иза эццахь хӀокхахь долчу хьолехь куьйгаца хуьйцийла боху, карахь куьг долчаьрга аьлла ду элчано. Хьукам долчаьрга, паччахь валахь, хьаким валахь, тӀехьаӀиттина нах балахь, хьо имам валахь, шу адам далахь, хьоьга ладугӀуш дукха болу нах балахь, эццахь куьйгаца сацор ду ахь оккха аьлла хьалаьцна. Куьг дац хьоьга, хьаким вац хьо, тӀехьаӀиттина нах бац хьо, гӀийла ву хьо. Ӏилма ду хьоьгахь, и дӀаала, хьуджат ду хьоьгахь. ШолгӀа Ӏилма долчарна ду, маттаца сацор ю иза. Хьехам бийр бу цо, хьехар дийр ду цо, и вон хилар дуьйцур ду цо, царна билгал дийр ду цо, цуьнан вонна тӀаьхьенаш юьйцур ю цо, дикачу хӀуманна тӀаьхьенаш юьйцур ю цо, кхетор ву цо нах, маттаца сацор ду цо. КхозлагӀниг даг чохь дезар дан, иза Ӏавамаш бу. Вай ду уьш Ӏад. Ӏилма Ӏамийна хьо цхьана гӀаятте, цхьана дарже хьо, Дала хьуна цхьа тамкин еллац, вай ду Ӏавамаш, абуши. Хьан тӀе а вахана, Ӏилманца хьан къовсавала Ӏилма дацахь хьоьгахь, къамел дола а дина, цунах фитна айба дезаш дац. АллахӀ Дала иштта Ӏаваман хьо хилча, тӀехволуш хьо хилча, хьоьга сацалуш хӀума цигахь дацахь, хьоьга хийцалур долуш дац. Цхьа меттиг ю иза. Меттиг болчохь, боцчохь Ӏад Ӏаш ма вац, йолчохь эр ду, хӀокху хьолан хӀун дийр ду? وإذا مروا باللغو, ма аьлла Дала Къуръан чу. Эрна долчун, пайда боцуш долчу хӀуманна уьш тӀенисбелча, тӀехболча, مروا كراما боху. Лерамца тӀехболуш, яъни, цхьанне Ӏиттарш ца йо цо, пайда боцурш. Аш хӀун лелае, коча ца йо цхьанне. مروا كراما, лерамца тӀехволахь, салам дан ца лахь, шен волавелла дӀавоьду, хьажа дойуш вен де. Цхьа а ма ца бохуш. Лерамца боху ду, къийсавелла, дов даьккхина, гӀовгӀа йина, цхьа а пайде доцу хӀума дар ду. Иза мутаӀеллим Ӏилманхоша къаьсттина оцу Ӏибадур-Рахьман сифаташ оцунца лаза хьажа веза. Лаьттахь паргӀат лелаш. Диканиг де олуш, вониг ма де олуш. ЛагӀван тӀекхаьчча хьайгахь низ бац, مروا كراما, лерамца тӀехволуш. Буьйсанна гӀаьттина, нах буьйшинчу хенахь, ши ракаӀат дина хьалагӀаьттина, ламаз деш, Къуръан дуьйцуш. Иза мутаӀеллимийн хӀума ду иза. Хьайн чухула дерг ахь цӀан мел дий, хьан гуш доцуш долу нур АллахӀ Дала дӀагойту нахана. Яъни нур нехан, яъни, свечка санна, лампа санна, буьйса юкъахь серло аьлла нур, и ма дац и нур. АллахӀа ахь деш долу къамел наха хьаэцар беркат маца деш ду, хьан чухула нийят цӀанделча хенахь. Хьайний Даллий юкъахь дерг хьан цӀан мел деле, АллахӀ Дала деш ду оцу стагана нур. И нур хуьлуш дац Дала ша деллачун бен. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. Дала Къуръан чу аьлла, ша и нур ца деллачун дац шуна. АллахӀа нур маца лур ду хьуна? Ахь ихлас цӀандича, хьайн дог цӀандича Делаца йолу юкъаметтиг. Хьо нах ца гӀовттучу хенахь гӀаьттича, хьо цхьана хӀуманна тӀаьхьа вуй ма гуш дуй? АллахӀ хьожуш ву ахь лелочуьнга, Далла зуьйш ву хьо. Хьан ихлас цӀан мел дели, хьан дикангахь са мел вели, АллахӀа хьох беркат даржадо, нур а до хьоьга. Цхьа а ма вац чиркх санна лата летта нур долуш. Тахана вай хьалха хилла болу аимматаш, Ӏелам нах. Цара яздина долу цхьа кӀезиг жайна, дуккха цара яздинехь, цхьадолу жайнаш хьакхаьчна, царах беркат даьлла, уммат тахана а царах пайда а оьцуш лаьтташ бу. Яъни, хьуна юьхь тӀера гина ву и цхьана. Я цуьнан шакал евзаш ву хьо, я лекха лоху ву иза. Цуьнан нур дар дацар хаьа хьуна. АллахӀ Дала церан беркатан маьӀшарш девлча, царна хуьлуш мел болуш битина кхуьш шайна хуьлуш кашнаш чохь. Мел болуш ялсаманехь. Кхин а даржаш церан лакха а долуш, шо шарера мел де, наха цунах пайда мел оьцу. ХӀунда дина царна беркат? Цхьаболчу наха дуккха жайнаш яздина, цхьанна дина уьш мичахь ду ца хууш дӀа а дайна. Цхьаболчу наха кӀеззиг хӀуманаш яздина, и кӀеззиг йолуш йолу хӀума дуьненна тӀе дӀа а кхачош. Масала, Хьиснул Муслим вай хьаэцча. Хьиснул Муслим азкараш тӀехь долуш. Тахана суна хьайдара киснахь йоцуш, и йоцуш, и чохь цу тӀера деша стаг Умматехь ва а вуй те, вай заманца волуш волу стаг яздина. Амма мел дукха наха азкараш тӀехь долуш хӀуманаш яздина хийла иза. Амма цунниг Дала оццул гӀара яьккхина адамаш. Кхин вевзаш вац оцу хӀуманца вай, хьийсина Муслимца. Баккхий болу Ӏеламчу нахах Ӏелам стаг вар вевзаш ву вайна иза. Я и стаг ца хилча, цуьнгара бай Ӏилма хьа ца оьшуш ву, и цхьа хӀума бай дац цуьнгара хьа а эцна наха лелош, цхьа жайна бай. Кхин даккхий жайнаш тамаша яц вай, хӀоккхул жима жайна, хьийсина Муслима. Иза цунна вайн тахана хӀун гойту Дала? Цуьнан ихлас, ният дукха чӀогӀа цӀена хиларна, оццул жима долуш долу хӀума АллахӀара дерриг уфукъаш тӀехь даржийна цуьнан. Дерриг уфукъаш тӀехь Дала наха. ХӀора стаг хьа а эцна, хьийсина Муслим тӀера дӀа а дичи, хьуна хьайн пайхамар Ӏалайхиссалам суннат тӀехь вазар мела хуьлу, хьайчух эшош хӀума а йоцуш, копи санна, ахь бехкана болуш болу мела, яздина волу КъахӀтани хӀинца волуш ву, цунах хуьлуш ма ду мела. ХӀаьта аслан элчано дина ду иза, Ӏалайхиссалам. Цо дендина-кх цуьнан суннат. «من سن سنة حسنة». Пайхамар, Ӏалайхиссалам, мила валахь хаза суннат юкъадаьккхина. И ву иза. Элчан, Ӏалайхиссалам, хӀокху дӀадаьлла нахана ца девзаш дитина долу суннат, и хаза хир долу суннат дендинарг ву иза. Шегара хӀума юкъа а даьккхина, цунах хӀуманаш динарг вац суннат. Хаза деш ву. Хаза долуш долу суннат и ду иза, элчан, Ӏалайхиссалам, суннат юкъа а даьккхина, нахана дицделла ду. Цхьа кӀеззиг хьажам елахь, и гулдина, АллахӀан дуьхьа аьлла, ният дина, ихласан даржийна ца хилча, оццул даржар дацара иза. Дала даржийти и цуьнах беркат а даьлла. Иза АллахӀана лиъна цуьнан мел бала, цуьнан нийяте хьаьжжина, доккха ният хила дийш ду иза. АллахӀ Дала Элчан, Ӏалайхиссалам, дуьххьара и зикр аьлла волуш бу бел, элчан хуьлуш ма буй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай мел олуш долу зикр цуьнан тӀехь дазар. Амма вай оцу элчано аьлла долуш долу, мел хуьлуш долу хӀума дита а дитина, хӀокху меттехь дайна хилча, оцу стагехула Дала дендина, суннатан хьасана хилла цунах, хаза хир долу суннат, пайхамаран суннат юха дендина цу зикра. Иза тахана хуьлуш болу мела, зӀе хӀоттийча санна, ахь массаза до хьайн зикр, хьуна хьайн мела хуьлу, хьайчух эшош хӀума а доцуш, изза мел и яздинчун хуьлу, и яздина волуш волчун хилла болуш болу мел, элчан, Ӏалайхиссалам, дуьххьара юкъадаьккхина, долийна волуш волу цунна хуьлуш бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ахь муьлхха хӀума цкъа а ахь ойла ма йойла, ас дийриг жимма хӀума ду хӀара. Ас луш долу хӀара сом сагӀина, я ас дӀавоьдуш волу стагана Ӏаса дӀакховдийна, я ас охьакхетта долу бер хьаэцна, я боберана ахь делла долуш долу цхьа хӀума хьайн сов даьлла, я цхьана стаге ахь хаза аьлла долу дош, ахь цунна делла долуш долу салам, ахь нахе хаза деш долу къамел, эцу новкъа Ӏуьллуш волу хӀума ахь новкъара дӀаяккхар, иштта кӀезиг хӀуманаш, хӀара хӀун ду аса, ца дичи, дичи бохуш, маьӀна церан кӀезиг ма хета, хьуна АллахӀан дуьхьа ахь деш делахь. Жимма долчу хӀуманах АллахӀа дуьнене кхачош беркаташ дина шуна. Вайна хӀун моьтту? АллахӀ Дала Салахьуддин санна, я кхиболу, яъни, асхьабаш, табиӀинаш дӀабевллачул тӀаьхьа гӀарабевлла болу ТӀарикъ бин Зияд, кхиболу баккхий хилла болуш болу, дуьнен тӀехь мужахӀидаш, дин дӀахӀоттийна, пачхьалкхаш куьйра ерзина болу нах, уьш Ӏади адамаш санна хилла ма бу уьш, кӀадлуш, гӀеллуш. Делахь церан нияташ чӀагӀ мел дале, АллахӀа дӀаделла-кх цаьрга шадолу. ХӀокху дуьнен тӀехь церан цӀераш йовзийтина Дала, церан тавадуӀ мел чӀогӀа хилла. ТӀарикъ бин Зияд, Дала къинхетам бойла, Гибралтар олуш йолу Джабал ТӀарикъ дуьххьара цига эскар доссийна, 7000 стаг эцна цига тӀом бан а вахана. Дуьххьара 5000 эцна ваханера. Оцу 5000 царна 120 000 эскар летта и цигахь толам баьккхина цо. 120-тысячная армия. Инзаре хӀума ду 3000 стаг латар боху. 5000 стаг. 5000 стаг мел ву 120-тысячная армия хьо. Объединённый пачхьалкхаш вовшахтоьхна долу эскарш лата а летта. Мархий бутт чохь. 29-гӀачу марха багахь долуш толам баьккхина, цига Делан байракхаш дӀа а тоьхна. Оха дуьнен тӀехь, уфукъаш тӀехь, ТӀарикъ бин Зияд вуьйцуш хезаза меттиг а ца юьйцуш, оццул йоккха фатхь йина волуш волу ТӀарикъ бин Зияд, рахьимахуллахӀ, шен толам баьккхина, Делан дин цига дӀа а хӀоттина, юхавеана, Димашкъе хьа а веана, Сирехь, цхьана юьрта дӀа а вахана, адам деана, и ТӀарикъ бин Зияд вуй ца хууш. Оцу шерашкахь къанвелла валлалц цигахь Ӏа а Ӏийна. Цхьана адамна ша Ӏаш волчу юьртахь ТӀарикъ вуй ма хаьа, массарна ТӀарикъара дукха ма хилла. Оццул доккхий хилафат латтанаш чохь ТӀарикъара мел хилла. Амма хӀора маьждиг чохь, и ТӀарикъ ша рузбана воьду маьждиг чохь, оцу ТӀарикъ фатхь ца хьахош ца бисна уьш. И ТӀарикъ бин Зияд хӀоккхул долу берашна хьахош вуьйцуш хазаза вац и царна юкъахь. Делахь а ша Ӏаш волчу юьртахь царна ша мила ву ца хоуьйтуш, веллачул тӀаьхьа дуккха шераш дуьйр, масийтта шо даьлча, кегий нах болуш цуьнца жихӀадехь хилла болу кегий нах. Шайн хилла волу амир лоьхуш, Димашкъе йолу массо а лараш царна бахана зуьйрта кхаьчча, шайн ваша, шайн хьаким, шайн амир хилла волуш волу ТӀарикъ бин Зияд лоьхуш даьхкина шаьш аьлла. Зуьйрта кхаьчча, зуьйртара охӀлу, къеди, имам, дика нах бега цецбевлла, мила ТӀарикъ лоьхуш? Цхьа ТӀарикъ ма вара тхан, дечигаш огуш, дечиг пхьолу, кӀаьчк пхьолу, нехан бешмаш огуш, вирда тӀехь иштта цхьа пекъар лелаш кхузахь. И эцна дӀавоьллина ву, и цхьа ТӀарикъ вара тхан юьртахь. Кхин тхан ца хилла кхузахь ТӀарикъ. И вара и ТӀарикъ бин Зияд. И лоьхуш дара тхан. Вай Фатихь, Насир волу, бусалба дин толийна волу ТӀарикъ бин Зияд и вара. ТӀарикъ бин Зияд и ву-кх ша олу яхна. ТӀаьххьара кху юьрта воьссина иза. СубхьаналлахӀ. Шерашкахь ша цу юьртахь Ӏаш, наха ша маьждиг чохь вуьйцуш, цу юккъе вахьа а хиъна, нахана хьархо ву моьттуш, пхьар ву моьттуш, нехан частный дечиг белхаш беш, нахана латта охкуш, бошмаш охкуш. Къа валлалц ваха а ваьлла цу юьртахь. Вала а велла, миска стаг санна, миска а волуш. Наха сагӀина, ахча вовшахтоьхна, дӀа а воьлла. Цунна тӀекхаьчна, цуьнан доттагӀий, ТӀарикъ бин Зияд лоьхуш бу уьш. И вуй ТӀарикъ. АллахӀ Дала оцу кепара нийят долуш хилла волуш волу ТӀарикъ, цуьнан толам мел чӀогӀа белла, и дӀакхелхинчу хенахь ва вайна виц ца валийтина, АллахӀ мичахь ву хьакаравайтира царна иза. АллахӀа цунна дийцар доккха дира, мел тамашийна къонахий бара уьш. ГӀурабааш, баккъал хьакъикъатан тамашийна нах бара уьш. Шерашкахь ша оцу берашна а вевзаш, массарна а хууш, кхуьнан хьал ду цара дуьйцург, цхьана стаге шен гергара стаг хоттаделла хир ду цуьнан цигахь гергарло. ДоттагӀалла хилла хир ду цуьнца, нахаца къа мел дина хилла хир ду цо, тамашийна хӀуманаш дуьйцуш хезна хир ду цунна, цкъа шен тамашийна белхех болх ца бийцина цо ша гучуваларна кхоьруш. Хьанах кхоьруш вара иза? Шен нийят духар, галдалар, Делан дуьхьа ша дина долуш ду. Ша ву-кх ТӀарикъ аьлча-м цара, цунна схьа гихь лелор ма ву цигахь. Цара цунна хӀума а оьшуьйтур, цкъа а цунна болх бойтур ма бац. Хьан бойтур бу ТӀарикъ бин Зияде, хьайн керта веача, рагӀу дойтур дара ахь цунна, жӀов маьнгал хьан. Хьайн беш охуьйтур яра ахь цунна соьмах, Ӏади долчаьрца. Кхаа туьманах хьайна бешахь, болх бан валор вара ахь. Неса асар дан, хьаьжкӀашна. Царна ма ца хаьа и ТӀарикъ бин Зияд вуй, царна моьтту цхьа пекъар ТӀарикъ ву шайн юьртахь белхаш беш. Шен тавадуӀ, Делах кхерар, Далла муьтӀахь хилар, нийят шен цӀена хиларца хилла болчу къонахех эзар-эзарнаш, миллионаш хӀокху умматехь хилла бу шуна и нах. Тахана вай вийцина цхьа кӀеззиг, оццул дукха хиллачарах вийцина цхьа ТӀарикъ бин Зияд ву шуна иза. И саннарш эзарнаш, миллионаш хӀокху умматехь хилла бу, тахана вайна церан цӀераш ца хууш, тахана вайна уьш муьлш бу ца хууш, тахана вайна уьш хиллий ца хууш. Тахана цара хьа а яьккхина, кӀиранчу яхъелла, дӀакхоьссина маӀар я кхоьссинчу туйла мехий йоцу хӀуманаш, тахана дуьненна хьала а айбина, уьш буьйцуш, церан суьрташ хьаьжа тӀе а детташ, некха тӀе а детташ, хен тӀе а детташ, вай лелаш долуш болу нах, цара кхоьссинчу туй мах йоцуш хӀуманаш, футболисташ, цхьа хӀун ю ца хӀуманаш, цхьа хӀун яхь динарш, минехь динарш, чӀогӀа ву бохуш, вай вуьйцуш болу нах, церан маӀар меха боцуш тахана геройш бина Ӏаш ду уммат. Амма шайн умматехь хиллий ца хууш и санна болу Ӏузамааш. РахьимахумуллахӀ. АллахӀ Дала сийдолу Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀехь, АллахӀ Дала Ша вайн Къуръан охьа ма доссадала цуьнца, Ша реза ма ву Ӏамал я, Элчан суннатах Дала ницкъ лойла вайн. Ва ахиру даӀвана анил хьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. Вассалату вассаламу Ӏала саййидина Мухьаммадин ва сахьбихӀи.